Mi nani yimɓe no inna, konko waɗi ɗon, il a été indigne, o kelɗaali, o waɗaali ni e ni, o holli, donc kanko, o timma gorko. O holli kanko, hinaa o sooriijo, o holli kanko naa o Guinéenjo, non. Hiɗon sikka ndi fittordi ndi ɓe windi ɗo, ka ɓe wi'i ton immunité pour les anciens chefs d'État, ɓe inni hannde kadi ɓe heɓay saleeji. Ɗon ɗum wiyde ko honɗum o waɗiri ɗum. Hiɗon tanƴini kanko Moussa Dadis ɗo, ino woodi ɗo hannde ka o yahata o hoɗɗa dambugal goɗɗo, ina jonnee lan golle, ɓen jonna mo en tant que ancien président, o yahay ɗaɓɓugol hay golle. Oɗo non no mari ɓeynguure, mo mari avenir, mo mari passé. Oɗo ko honno ñaamirta, ko honno wuurirta? Ɗon sikka ɓe waaway jooɗorde ni hara ɓe alaa ka jonneede mbuuɗi? Ko maa ɓe collabora, ko ko wonɗo yiide mo waɗa ɗo, c'était la logique. Ɗum ɗo ko maa o waɗira ɗum ɗo ni. Parce que non seulement no mi wiiri on non, c'est ce qui va lui permettre de rester. Est-ce que non ɗum ɗon, ça va lui être profitable? Ɗum ɗon e yewto e ɗum ɗon dans un autre avenir, mais ko yo on anndu tun ko ni ɓe trompirta on. Tout ça, c'est pour vous dire quoi? Ɓe addani on kañum kadi ƴi'al goo. Ɓe addani on ƴi'e goo. Ko ko wonɗon e yiide ɗo e hoore OBB, maa ko wonɗon e yiide ɗo e hoore Diaka Sidibé, ko kon ko ɓe woni e maɗɗinde on ɗo e yewton fii ɗum ɗo, pendant ce temps on wowlataa fii ko tawata mbuuɗi alaa ka keesji kon, on wowlataa sonja mo ɓe mari kon, on hollataa ɗin ɗuma honno, ɗin ɗuma honno, dysfonctionnement ji wonɗi fewndo ɗo ka tawata kon, o démissionni ka armée, kono o waɗaali ɗum ɗo public, ko duwanooɗo démissionnude, parce que en tant que candidat ko yo taw himo fota ter e luttuɓe ɓen. Si ko hara en yaw ka logique maɓɓe. Kono hannde ɗo, kala ka tawata délégation ji hewti ko wona wiyeede ko laamiiɓe ɓen. Alors que non, normalement, préfet jo duwaaka yollaade e ɗum ɗo, gouverneur jo duwaaka yollaade e ɗum ɗo, sous-préfet jo duwaaka yollaade e ɗum ɗo. Mi heɗintinay on ɗo non audio, ko mi innuno on ko wondema préfecture kala ko kañum woni e dépensude ko moyen ji État on wona utiliseede, mbuuɗi ma mbuuɗi an ɗi wona utiliseede fii maɓɓe. E ɓee candidat ɓe kadi wi'aaɓe ɗo fof njeetato eno jokkude mo, ko ko Mori Sanda wi'i kon. Ko yawɓe jogitanagol ɓe sakosi on, ko yawɓe rondanagol mo. Ɗum ɗo Allah waɗi na toola wowli. Ɗum ɗo ko fii wonande ɓen tawɓe ɓen ino wiide sutenen Yero Balde, sutenen kaari, waɗen ɗum ɗo, waɗen ɗum ɗo, koye sama kala won ɗon. Mi yeetike on hay si ko Mamdani imma naɓa ɗo hannde, Barack Obama, Trump tigi sa addi mo hannde ɗo e o situation ɗo, inna mo yo yaadu e kanko Mamadi Doumbouya élection, sélection, mascarade si ɓe yehi ko kanko Mamadi feƴƴoyta. Ɗum ɗo, mi heɗintinay on ɗo audio ko fewndi kon Telimile. Heɗitoɗon ɗum ɗon kañum kadi nanon ɗin débatji ɗon fof, c'est pas ce qui devait être l'essentiel. C'est pas ça. Essentiel on ko honno ɓee ɗo ɓe raɗorte. Ko ɗum ɗon duwano yewteede. Ko honno o journée maɓɓe mo ɓe wi'i ɗo disposition on ɗum haana ƴetteede. Parce que pendant que ɓe yewta fii mbuuɗi, kamɓe ɓe yewtude fii ko honno laamu jooɗorte, ko honno laamu jogorte. Donc, wattane yila moƴƴa ɗum ɗon. Ko honno yiltorɗen e Kamanjan on? Ko yon anndu rowani kadi wa fewndo ɗo ni, fewndo ɓe yaltinani on fii ɗin scandale ji ka mbuuɗi wona ñaamireede ɗo e ɗa. Ɓe permiti journaliste ɓe argo, ɓe permiti taw yimɓe waɗugol manifestation. Ɗum ɗon onon wattana non, wattana yimɓe e muɗum, yo CNRD e hoore in, ka ɓe inni ɗon kala ko innete manifestation publique no interdisa, ɓe permiti ɓen gollooɓe ka OGP yo yaltu dénonça kon ko woni. Parce que hari on tuma ɗum ɗon ɓe anndi si ɗum ɗo yalti hino ɓuri welande ɓe fii no ɓuri ɓe moƴƴande idi yo yewte fii teemeɗɗe yimɓe maynooɓe ɓen ka ɗuma ka stade Zérékoré. Ɓe wakkili ɗum ɗon. Awa ɗo kañum kadi, ɓe waɗanay on o ka ɗo mabbi non fii makko, yewton ɗe balɗe ɗo, inni scandale ɗa, kaari détourni ɗa, c'est bien pour vous, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Wowlon fii ɗum ɗon, kamɓe ɓe, hiɓe anndi ñande kala ka mon e yewde ɗo, minute on hino yawde, juma yewti ɗo, wo leereeji ɗin no yaade, hiɗen ɓurtude ɗum ɓataade e date maɓɓe on. Kamɓe ɓe faalaaka yo yontere hewtuɗo nde tawata ɓe jonnaali en kon ko wedditotoɗen. Justement, waɗen ɗo non pause on. Lundi feƴƴunooɗo ɗo, fuɗɗoren ɗon. Information circule ɗo wonde Momma Touré o kidnappama. Mi yii yimɓe no yewta fii mum, ɓay mi hewtiti kiikiiɗe, parce que je n'ai du temps que les nuits. Mi yii ɗum no mabbine ɗo, blogueur, page ji, informateur, hay plateau ji information mi no yewta fii ɗum ɗo. Mais le diable se trouve dans les détails. Yaltuɗo waɗi information on, himo inni mo maapi, kono ko lunetteeje noir o waɗi fii argol yewta. Onon o détail ɗo attirali attention moɗon on seeɗa taw e o yaltuɗo ɗo ino wowlude. D'expérience, min ko mi faami kon, woni ko mi wondi kon e Porto, ɓen ɓe inni wonɗo e wowlude goonga, gite makko ɗen no ton, ino ton ka tawata e nder ɓandu ndun fof no waawi fenude, kono gite haa hannde fenaali. Gite si weltike e annday, si ɗe muusi, si ɗe heɓi ko muusi e annday, si ɗe heɓi ko hulɓini ɗe annday, si ɗe weelaama annday, si ɗe haari e annday. Si goɗɗo yaltino waɗande on yewtere mo waɗi lunette, wattane yila e makko, ɗum ko go'o. Ɗimmel muɗum on yaltuɗo yewti ɗon inni wondema oya kidnappama, hay so o wowlaali terme on, donc inni wo ɓe anndaa honto o woni. Himo waɗi dolokke, mo waɗi kufune, on kufune ɗon hiɗo reeni ko sanamuru maɓɓe ndin woni ɗon. Himo waɗi dolokke mo tawata ko 67 on woni ka dolokke makko. Donc, immédiatement, so yii sifa ɗi symbole ji ɗo, ɗon anndi ko wonɗo e communicande ɓe kamɓe. Donc, ɗum ɗo fof onon attiraali attention moɗon, o waawaali yiide ɗum ɗo, ça saute aux yeux. Parce que koko innetee communication, il y a le verbal, il y a le non verbal. No woodi kon ko tawata ko ɗenngal ngal woni e yewtude, no ton kon ko tawata na ɗenngal woni e yewtude. Mi yeetinoke on non e live goo, min ni kon ko innetee non verbal occupe déjà 80% de la communication. Ce qui veut dire, ko ɓe innata kon forme on, no yewtira non, hino woni plus important ko yewta kon, fond on, en tant que tel. E on kadi yewtaaɗo hoore muɗum, qui elle est en tant que tel? Ko mbo woni mo haa ka tawata ɗum ɗon attention moɗon, ko maa ɗum attiro haa ka oo ɗo wona personnalité wonɗo plus importante que hannde ɗo Aliou Ba wonɗo e nder kaso. Ko ɗum ɗo min maapinimmi e Guinéenjo on hannde ɗo. Neɗɗo mo tawata o hikkaaki hay nokku, o alaa nafa fus, himo waawi wonde intérêt national ka tawata fop wolay fii makko wona sujet national, accitee ko woni kon essentiel. Like, really? Ko nii ƴettirɗo waɗɗon grand P neɗɗo, o heɓi ɗo hannde 5 millions de personnes abonnés e makko. Ko ɗo mi yirta kañum kadi kala ɓen ɓe tawata hiɗon anndani hoore mon, ɓe anndetanooke ko hay e makiiru ɓe naatataano ɓe wala goɗɗo wattana yila e maɓɓe. Hannde ɗo ko ɓe wonɗon ƴettude, waɗon ɓe neɗɗo, waɗon ɓe goɗɗum, waɗon ɓe hay kuukuuru. Ko honde tuma onon ƴoƴoton? Ko honde tuma anndoton na yo wonu ƴanngal, na yo wonu ɓargal? Ko honde tuma faameten ɗum enen? Ɗum ɗo, si mi innaali on ɗum ɗo no maapini, mi hay mi feni. Parce que enen en yaggataa ɓe inni ƴoƴugol ko e hoore goɗɗo, si ko e hoore ma a yaggay woni. Kono enen non seulement en ƴoƴataa e hoore goɗɗo, mais en yaggataa kadi e hoore meɗen. Enen ko honde tuma non fineten? Ko honde tuma goɗɗum waɗata goɗɗo jooɗo ina ɗum ɗo waɗi, mi yewtaa fii mo, mi décidi mi yewtaa, mi harmini ɗum ɗo, mi wowlataa. Mi iññini ɗum ɗo, min ɗum ɗo, si mi yewtii fii ɗum ɗo, haray mi tippinii fii hoore an. Ko honde tuma enen wonɓe e wolde ɓen ka réseaux sociaux ji, particulièrement enen, parce que hay si tawii sujet on o fokkitira e woni wa si tawii ko yiiloode, kono ko enen woni e waɗde ɗum ɗo wonta hannde kadi nduluuru. Yaafo ɗon lan mi jonna ɗo misal, kono no haani ka ngal ɓisal ɗon ɓenndinee moƴƴa. Ko Guinéenjo, particulièrement Pullo Fuuta on, ƴettata fuytere watta nde nduluuru. Fuytere tawnoonde nde waɗata e hito goɗɗo nana, hara kañum kadi non ko koy waɗoowo koy tus, inetee koy aduna ko fus. Ko koy ɗo goɗɗo ƴettata kon ko luuɓi ɗon, ka tawata goɗɗo weltorta hara no luuɓi dus ko yo waɗe tuuɗe, yedde. Ko ɗum ɗo Pullo Fuuta on kañum ƴettata, ɓanna ɗum ɗo, memmina ɗum ɗo, yiila ɗum ɗo, waɗa ɗum ɗo yiiloonde haa ɗum ɗo wonta hannde kadi ndun nduluuru, wonta hannde kadi kon ko tawata ɗon ko waabiliire, fow naata e nder ɗum ɗo, jille e ɗum ɗo. Haray wattana yila enen wonɓe ɓen ka réseaux sociaux ji ɗo. On n'est pas obligé de parler de tous les sujets. On n'est pas obligé. Si goɗɗum waɗi, innaaka ko maa yewtaa fii mum, ɓay kono yewtirɗaa woo, waɗuɗaa yimɓe ɓen wattanii lay mum. Ta yewtu fes fii muɗum. Onon kadi partageooɓe ɓen, ta goɗɗum artun hendo ɗon partage on. Mi yi'i ɗo fewndo ɗo gibi ɗum ɗo ɗum anni, mi yi'i ɗo kañum kadi on fuɗɗike jonnude kun média on kun ɓe moƴƴini ɗo, kun tawata mi wowlanii non fii makko depuis 2 ans, ka mi innuno on ɗon matériel ji important ma fii waɗugol télé. Fewndo ka mi wowli on tuma ɓe deƴƴi fii muɗum, mi yeeti on Guinée News no tawa e muɗum, on tuma hari ko Guinée News. Ɗum a kañum kadi o ɗi médiaji ɗi annduɗon ɗanninaama ɗo fof, wano Aboubacar Diallo en, kono ɓe ena fii maɓɓe on. Ko ɓee ɗoo jooni recruta non fii wonugol ɓen journaliste ɓe wonɓe waɗude ɗen golle. Chaîne no ɗoo kun tawata mi wowlata innde makko, kono 24 no e makko. Ko chaîne mo tawata ko kon ko mi wowlanno on ɗon fii muɗum nun, ko ɗum ɓe woni e immintinde ɗoo. E saa'i non ɗoo hari ko Allure. On Allure ɗon kañum kadi ko kamɓe wootuɓe. Mi yii ɗoo ɗee balɗe ɗoo, sabu ko ko ɓe inni ɗoo simulacre de procès, kañum kadi ka ɓe memmintini ɗoo acte maɓɓe 2 on ko tawata ɓe kujiniino on Rwandeya fow. Onon on ƴoƴaali e mun, ko onon woni e yiide ɗoo hannde ɗon komanta ɗoo ko woni e feƴƴude e ngal baarwal. To o yewtu fii muɗum fes. C'est pas important. Parce que ko annditoton kon ko wonɗon yewtude ɗon fii mun, goɗɗum ngo hino feƴƴude. Hay si on sakkitoroya wi'ugol, vous n'êtes pas intéressé, mais on yewti fii muɗum. Alors que on énergie mo wonɗon waɗde ɗon, kon ko holluɗon ɗon, on yi'ii tun kamɓe objectif maɓɓe mo ɓe faalaa on waɗi. Donc, taw on partage ko ɓe woni e waɗde. Mi yimɓe no addani mi ɗo, mi tawata mi wowlata, ɓe annda e ɗo, ils vont se reconnaître e nder ko mi woni e wowlude ɗo ko. Taw on addanan déjà ɗin page ji maɓɓe fes, kala ko woni image ji maɓɓe ton addanan. Hay si ko woni contenu on ko intéressant, ça m'intéresse pas. Si goɗɗo ƴetti pot keso pul, hiɗon anndi non kon ɗum innetee pot. Pot ka tawata ko ko satortee boobo ɓen kon. Soɓe ka waɗetee ton. Hiɗen anndi keso makko on haray gollitiraaka few ka. Kono goɗɗo si ƴetti ñaametee, ka ñaametee on labaa woo, ka ñaametee on labaa. Ɗo anndi pooji ɗin tigi tigi ɗi mari ko ombirtee. Woɓɓe ɓe wonde woɓɓen ka lattaani, ko ɗin naɓantee. Si on tii bawlii, ombee. Si on tigi soɓii, ombee. Keso makko on ka wona yeeyeede ɗon ka boutique. Hara o memiraaka fus, no yaltir non ka usine. Surtout tawɗi ɗin ko miran, si ɗi addaama, goɗɗo ƴetti ñaametee ñiiri, rottaniima nder ɗon, jonniima a nefete a ñaamata. Fii honɗun? Fii honɗun on mo tawata ko pot o golliraaka, no yaltiri non ka usine, woni ko pooreejo on, woni ko njandi on. Si oo ɗoo addaama, goɗɗo tuuninaali mo few, kono goɗɗo ƴetti ñaametee salade labaaɗo, kucce teewu labaaɗe, riz gras labaaɗo, yaasa labaaɗo, futti labaaɗo, ukki e nder ndin ñiiri ɗoo, ombiindi, a memataa fii honɗun? Ko parce que hiɗa anndi ko ɗun ɗoo haanaa waɗireede, naa ɗun wonaa waɗireede. Ka o ƴetti ñaametee ɗon, o waɗi fii kala ñaametee on ko labaaɗo, o waɗanaali ma teddungal, parce que o ndaari kon ko naɓetee kon hurgo e muuɗun, o ƴetti a ñaametee ma on, o waɗi nder ton. C'est la même chose duwaɗen waɗde ɗon. Kala ko inna page ji maɓɓe kamɓe, kala ko inna contenu ji maɓɓe ɗi ɓe woni e waɗde, quel que soit le contenu contenant on, ça nous intéresse pas. Oo ɗoo formule en fof ko en jogo mo. Buuden no anndirɗen non hiɗen waawi boykotude. Boykoten kala ko innetee piiji ɗi ɓe waɗi ɗin. Ko ɓe waɗiri ɗi ko fii yo ɓe henndo kañum kadi ɓe ñammina en ɗen geeɗe. Ko ɓe addu ɓe, ɓe saana en, ɓe ñammina en kon haako, ɓe ñammina en kon ko ɓe faalaa. Ɓe ƴetta ɗin fausse information ji, ɗin rumeur ji manipulé ji, ɓe yewtanta en ko woni essentiel kon. Ko kon ko ɓe faalaa kon, yen yewtu fii mun, yen waɗu ɗum ka hakkille men, ko ɗum ɓe yaltinanta en. Donc, buudee ɗi fof. Fii Allah hooti annabiijo, wota gooto commentu fii ko ko ɓe woni e waɗde ɗoo. Yo ɓe waɗu ɗum hakkundeeji maɓɓe ton. Ça les intéresse eux, ça nous regarde pas. Ce qui nous regarde ko honno yaltirten e nder ko ko tawata ɗoo e ɓe ukken e ngir diidi ɗoo. Ce qui nous intéresse ko honno ɓe raɗorte. Ce qui nous intéresse enen kadi ko honno yottorten ko waɗaɗen ko. C'est ce qui doit nous intéresser. Illa ko wona ɗum ɗon, ça ne doit pas nous regarder. Donc, cas makko on kanko Mandiang, annde Mandiang, après une année han jooni, procès waɗaaka hoore makko, dossier makko fus udditaaka, alors que no inna mo bertude mbuuɗi. Ɓe sakkitoroyo ɗo graciugol, ɓe yaltina ɓe ton, ina y a rien, circuler, y a rien à voir. Kono non kañum kadi, ko ko ɓe woni e wiide ɗo, ɓe yewtude hannde ɗo fii scandale ji. Malheureusement, mi wowlata fii innde on journaliste ɗo, qui ne fait que parler de ça, alors que non kanko tigi ɓe manipulay mumen, ɓe ƴettay ɓe ay tun ɓe anndi, il est très bien suivi. Ko windata kon e ko waɗata kon, on intéressoto e muɗum. Ils ne font que sortir que sifa ɗin piiji ɓe ƴetta ɓe jonna mo fii en yewtu fii ɗum ɗon on financier acciten ko woni kon essentiel. O message ɗo, j'espère que o nanay mo o annda. Ɗin information ɗi on jonni, ça nous intéresse pas, ça ne doit pas nous intéresser. Kono yahirɗon non jannguɗon kon ko woni e windude wo intéresse ɗon e muɗum, kamɓe objectif maɓɓe woni atteint. O sikkay ɗo non, c'est de bonne guerre ɓe wonɓe yaltinde ɗin information ji jonna mo, ko ɗum ɓe woni ɓe yiɗu mo, ɓe yiɗa mo. Ɓe gollitira e mo woni parce que hannde ɗo c'est une question de visibilité. Mi lanndo on ɗo non kañum kadi lanndal. O yii publicité Ferrari ka woni e waɗude? O yii publicité Lamborghini ka woni e waɗde ma Rolls Royce? Hiɗo yiya ɗum ka teleeji moɗon? Tappe ni Google lanndoɗon, ma tappon AI lanndoɗon. Quelles sont les marques qui n'ont même pas de raison de publicité? Vous allez être très étonnés. On yiyay marque ɗi tawata on anndaa ɗi few. Ɗi haajaaka e publicité. Ko ɗum waɗi si mi lanndi, en 2006, mi wanno formation, fewndo mi wonno gollude ka aéroport, 6 ou 7, je me rappelle pas exactement, mais mi sikki ko 7. Formation on nun hari ko service à la clientèle. Ask DJ to join the live, no, cancel. Ko ɗum ɗon anndi ɗo. En fait, ko mi faalan wi'ude, mi alaa naatude ngin détail wi ɗon, parce que déjà live on o heɓi 44 minutes. Ɓe ɓe yi'uɗon ɗo fof fewndo ɗo iwi extérieur, hooti tawtoyiiɓe ton fii yawgol waɗa campagne. Na kamɓe CNRD woni e ndaarude, na kamɓe noddaa ɓen ɗo inna ɓe yaw ɓe waɗana ɓe campagne, yo yaw waɗana ɓe propagande, wi na kamɓe ɓe woni e ndaarude. Ɓe anndi ces gens-là ne font rien, n'intéresse personne en tant que tel. En fait, ils sont pas intéressants. Ɓe alaa intellect, ɓe alaa valeur, fus ko innetee, Ko ɗum ɗo woni ressource mo ɓe jogii on, ça les intéresse pas. Mais ko honɓe intéresse ɓe? Ko ngol ɓoggol ngol ɓe jogii ngol tawata ngol ɗon hino saani on on fow. Na kamɓe woni kañum, mi wowlata innde maɓɓe ɗo haa mi jonna ɓe valeur. Kono ɓen ɓe wonɗon hannde ɗo immaade wowla konnga, wi'a on, on tuutitii, on ñaamii ko tuutunoɗon, on hersataako, on ɗum ɗo e ɗum ɗo. Na kamɓe woni kañum. Mi yeetine ko on ndaare mboddi ndin hoore mayri on, ton ndaaru bukkol mayri on. Ɓen ɗon, ils sont pas intéressants, kono ko ɓee ɗo utilisete ɓe wona bouclier hara e yahata e hoore nden. Parce que ɓee ɗo si yalti, non seulement c'est d'une pierre deux coups ɓe woni e waɗirde ɓe. Go'o, kala ono yawnooɓe abonné e maɓɓe, ɓay tun on désabonnaaki, si ɓe waɗii contenu, ɓe bugike, kumpa ka waɗay ɓe yaltita yeeso mooɗon. Go'o taw, si ɓe yaltiti yeeso mooɗon, kumpa ka waɗay ɗon humpa kon no ɓe yewti. Boni moƴƴi, on ñoƴƴay. So ñoƴƴi kon ko ɓe wowli ɗon kon, si on tawti, ɓe waawi on. Si on tawtaali kadi fahin ɓe waawi on, parce que ko maa komanto wi'i on, mi tawtaa ko wowluɗaa kon. Kamɓe, ɓe heɓii essentiel on, ɓe hewtii on onon. Kon ɗum woni kamɓe ko ɓe faandii ɗon kon. Hiɓe moƴƴini fenaande. Hiɓe moƴƴini foronji banaana ɗi ɓe faalaa on hewtinde, ɓe waawataano on hewtirde gooto gooto onon ɗoo. Ɓe perdayno tan. Ɓe ndaarude on gooto mo ɓe suutata mo, tawata si ɓe jonnii mo kala ko ɓe jonni mo, hewtay on onon luttuɓe ɓen fow. Hannde kadi, ɓen ɗon wona relais on. Go'o. Ɗimmel muɗum, ɓe mari message mo ɓe faalaa feƴƴinde à l'intention de l'opinion internationale, wonɓe ɓen ka yaasi. E ko ɗon non intervenata toɓɓere meɗen nde yewteten nden fii janngo ko ɓe eɓɓi kon, parce que en naatino déjà taw, en yehino ka toɓɓere tammere jooni wonɗen. Yimɓe sikkay ɗo mi wowli tun pour parler, mais mi naatani en ɗo toɓɓere arande nden, mi addani en ɗimmere nden, hiɗi koye tammere nde wonɗen ɗo. Nden toɓɓere nde tawata CNRD hino eɓɓi janngo waɗoygol carnaval. On carnaval mo tawata ko motooji. Ko waɗi non ɗum ɗon, ko hikki yeeso e muɗum, ko kanko Usu Jiga. Ɗon anndi Usu Jiga, kala ka ɓe addi mo e domaine, no waywa wonɗo e jeu de pion. Ɓe ari ɓe waɗi mo ka habitat. Parce que hari objectif on nun hari ko jattugol suudu, ko ma tawata hara ko pullo woni ko hikki yeeso, parce que ko pullo anndi pullo, ko pullo mari accès pullo, pullo kala, pullo no yiɗi mo muɗum on, hay si o janfoto mo, kono si mo makko on hikkanike mo yeeso e goɗɗum, sabu kon ko tawata o yii mo makko on non, himo waawi ombude gite makko ɗe weddito e goɗɗi goo. Ɓe hikkini mo yeeso, ɓe yehi, o wonlitira kanko woni on yawnoo ɗon geri haa suudu Alaji Sellu ndun, ndu jattaa, ndu liɓaa. O gayni mission makko on. Kono hay mission goo kan no wooduno haanaaɗo waɗeede, senngo ka information, senngo ka télécommunication. Ɓe ƴetti mo, ɓe yitti mo ɗon, ɓay mission on ɗon woni accompli, ɓe naɓoyi mo kañum kadi ka télécommunication. Ɗon kañum kadi hari ko ɗanningol radioji ɗin, ko argol contrôle a internet on. O immi o yehi ɗon kañum kadi, o yehi ɓe waɗi contrôle internet on, ɓe waɗi restriction. Lebbi woni ɗo tawi goɗɗo tawi si connectoto ko maa yaha ka fibre optique. Goɗɗo yaltaali woli fii mum. O yalti o wowli ɗi o faalaa ɗin. Ɓe immi ɓe ɗannini radioji, ɓe jattiti licence ji. Goɗɗo wowlaali, o gayni on mission makko ɗon, nde ɓe gayni tawde ɓe gayni ɓujude, yaafoɗon lan expression, kala ko innetee pression. Ɓe hikkiri mo yeeso kañum kadi négociidugol e ɓee ɗo, waɗa ka gertogal ngal ɗo, rusugol ngal on ƴetta kañum kadi gabbe ɗen jonni. Ko ɗo kañum kadi ɓay tun mo anndunoo ɓe journaliste ɓe ɗo, mo kala e faiblesse muɗum, mo anndi mo kala wonnooɗo e gollude e parti politique ji ɗin. Ɓe gollitiri mo, ɓe ari ɓe ɗannini mo kala e maɓɓe, ɓe anndi mbuuɗi ka ɓen heɓaynoo, ɓe gollitiri mo kañum kadi noddugol mo kala e maɓɓe ina fewndo ka synergie changement constitution on, patron ma hendino tel. Kanko non, men faamotiri, men anndini mo ɗi mbuuɗi ɗo, so faalaaka naatoyde kaso, o aray o accompagne men. Ko ɗum waɗi fewndo innuno ɗon ɗo waɗde grève, fewndo ka wonno ɗo wiide ɗo waɗde solidarité hakkunde mon, patron ɓe mooɗon ɓen araano. Onon kadi ko onon woni e wonde les suivants. Onon kadi men anndaano on noddayno kaari menace on mo. Onon kadi on sikka men anndaano on jaɓayno mbuuɗi juuɗe kaari. Onon kadi on sikka men anndaano on hendini onon tigi mbuuɗi fii o synergie mo wanno ɗon. On sikka men anndaano ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko nii ɓe hendi ɗo, ɓe ɓujiri ɓee ɗo fow hannde kadi tawi ko maa ɓe iwtira ɓaawo maɓɓe. Watti ɗon non, fewndo ka ɓe fuɗɗano fermaneede ɗi radioji ɗo, ko mbo e mooɗon waɗani ɓe manifestation en tant que tel, ko mbo wallitinooɓe. Donc hannde ɗo ko wawɗen wi'ude fii presse on, wota gooto suivu ɓe, ɓe suɓike, ɓe yehii, ɓe wakkilike defandugol intérêt ji maɓɓe ɗin, c'est-à-dire soofugol hoore maɓɓe kamɓe, hara ɓe heɓaali ko Habib Marwan heɓi kon, hara ɓe heɓaali ka woɓɓe e maɓɓe heɓi ɗo tawa ko ma exilé. Ɓe suɓii fii yo deƴƴu, yawgol ngol fanka e hoore goonga on wona ɓe wona ɓe waɗeede relais gollitire. Si yani e maɓɓe, ɓe wonay double victime. Ɓe wona victime e meɗen, enen ɓe ɓe wonno défendude hankin, bon gré, mal gré, de sincérité ou contre sincérité, pour intérêt ou pas intérêt, c'est pas ce qui est important. Mais à un moment donné, ɗo ɓe waɗi rôle mo habborno ɗon ɓe on. Si e yani non e maɓɓe hannde ɗo, ɓe yananooma e maɓɓe taw senngo ɓe wonɓe e doolude en nun hankin, ɓe ɓe wonno dartaade, Ɓen dooloyɓe ɓe yi'i enen en dartanaaki ɓe, finalement ɓe inni, "Hey, kono mi waranta hoore an, kono mi jalbinanta hoore an fii bumɓe." Donc, faamee on schéma ɗon moƴƴa, anndon, o presse hannde ɗo, naa kamɓe woni mboddi ndin. Naa kamɓe woni ɗo ɓe haanuɗe wattande ila e muɗum. Ko haanuɗe wattande ila e muɗum, ko ɓe wonɓe manipulde ɓe ɗo, tawooɓe finalité on, ko enen wonoya manipuleede, ko enen huula. Ko woni ɓe adora e ɓee ɗo taw haa ɓee ɗo no ɓe gayniri ɓe ɗo, enen kadi ko ɗon enen kadi hikkoyta ɗon. Donc, l'essentiel e ko mi faalaa wowlande en e nden toɓɓere ɗon, kanko Usu Jiga, ɓay o iwii hannde kadi non ka télécommunication ɗon, o arii jooni hannde kadi ka transport ɗo, mo mari rôle kadi mo duwa waɗde. On rôle ko honɗum? E yi'en en hollino ɗo e saa'i, transporteur ɓen, pouvoir mo ɓe jogii on, ɓe mari pouvoir ɓuri hay politicien ɓe, ɓe mari pouvoir ɓuri hay syndicat on en tant que tel. Parce que otooje ɗen si gaaraama ɗo, wi'uɗen alaa ko ƴettetee ɗo, en alaa réseau fluvial, en alaa réseau ɗum honno, ferroviaire, fus alaa, en alaa réseau aérien. Kala ko yaata kon jinda Lagine ka hoore leydi woni e yaarude. Ko on ƴawɗo e kamiyowal fii dongal muɗum, e on ƴawɗo e otowal tosokal fii hoore muɗum, kañum tigi maa ɗi ɗiɗi non hawtindiri e nder ton e buswal ngal. Ɓe ƴetti ɓe addi mo non ka transport fii honɗum? Fii ɓee soferɓe ɗo yo waaw colonise ɓe, yo waaw maîtrise ɓe, waawa infiltrude kala ko innetee syndicat on. Justement non toɓɓere nden fii janngo, ko oo ɗoo noddi kala ko innetee ligne transporteur motooji ɗin Konaakiri. Ɓe yewtidi e maɓɓe fii on carnaval mo ɓe woni e waɗude. Mo waawa waɗde janngo, mo waawa waɗoyde e nder yontere nden. Kono ko honɗum woni but on? Ko ƴettugol roowana mo kala e maɓɓe ligne, kala chef de ligne syndicat taxi motooji ɗin. Hino tawa e muɗum kañum kadi fii ɗuytanoygol ɓe non, waɗanoya ɓe faveur ji fii ko innaa ɗo permis 800 millions, 800 000. Ɓe waɗi démarche ji ɗin, ɓe addanii mo lettre de doléance on, wi'ugol ngol no satti, o inni gasi mi jaɓanay on. Kono ko mi jaɓanta on kon ko e hoore condition. On accompagnay goy kañum kadi GMD on, onon kadi on accompagnay ɗuma on goy CNRD, on accompagnay o campagne ɗo. Kono non accompagnirton mo, mi waɗanay on plein réservoir, ñalaande kaariijo on fop men jonna on t-shirt ji, yalton mo kala e nder quartier muɗum on, waɗon carnaval, jinnon hara ɗon ɓorni ɗum, image ji ɗi yaltina onon ɗo fof kañum kadi on tawti. Ko kono mi woni wolande o information ɗo, chef de ligne ɓe syndicat no woni complice e ɗum ɗo. Mi alaa jonnude ɗo hannde inɗe ɗe, mi alaa kadi wonde ligne ji ɗin. Kono o yewtidi e maɓɓe, o yi'oya ɗin image ji ɗo no circuloya, tawɓe ɓen ko donnant donnant. Ɓe promiti ɓe honɗum non, wondema ɓe ɗuytoya e o 800 000 ɗo par permis par an, ɓe waɗoya hannde kadi wo 300 000 ou 400 000 pour 2 ans. Hannde kadi hara, enfin, mi yeggitiide nombre de temps ko innanoo kon, mais en tout cas ɗo, ɓe ɗuytay an, ɓe waɗoya soit moitié ou moins que la moitié. Ko ɗum ɗon ɓe fodi ɓe. Mi anndina on non ko fenaande ñabbaande, ɓe waawoyta waɗoyde, parce que caisse ji ɗin ko ɗi complètement vide. O yii ɗo non mi waɗa clin d'œil information mo tawata hay si mi gaynaali mo vérifiude taw. Ka RFI publiani on ɗo wondema déjà Simandu mo ɓe woni e mantorde ɗo. Mo tawata min mi wowlaniino on ɗum lebbi. Mi inni Simandu, c'était pas pour rien ɓe wonno on e wi'ude ko signature irréversible. Hiɓe anndi ko ɓe woni e mum. Y a même pas 2 semaines miɗo yeetaade on ɗo, portooɓe ɓen ko ɓe faalno heɓude kon ɓe hendike hannde kadi. Lanni ko lutti kon, yo ɓe waɗu ko faalaa. Mais si ɗon annditi y a un an, mi innuno on, projet Simandu on, na projet tawɗo ko côté local on tun. Mo mari kañum kadi ko innetee kon force majeure ji tawɗi ɗum non, c'est sur le plan international. Min ni sur le plan international, si goɗɗum yaltiti ka tawata innaama ko ɗum ɗon woni priorité on, ɓe waawi arrêtude fii o projet ɗo, ɓe darnira mo wa fus waɗaano, ɓe yaha ɓe concentre e goɗɗi goo. Ɗum ɗon hino tawa e rubrique cas de force majeure on. Guinée si no faalaa ƴawa e jippoo, ɓe naɓay ɓe si ɓe faalaa e tribunal mo ɓe faalaa, ɓe waawataa yaade ɓe heɓoya goonga, parce que contrat kala haray no winndaa nder ton, sauf cas de force majeure. On non cas de force majeure, no tawa e muɗum calamité, no tawa e muɗum piiji ɗi tawata ça sort du domaine fii wonu simple de leur contrôle, ko tawata ɓe contrôla. Kon ko tawata ko phénomène externe. Ko innetee kon ko on hay modi terme on ɓe innata modi le terme juridique, mais c'est pas ça le plus important. Ɗum ɗon mi vérifial ɗum. Anndi ton non ko momore maɓɓe nden non. Ko ɗum ɗo woni nagge maɓɓe nge ɓe habbori ngen fii heɓugol jaañe, heɓa kosan, heɓa ɓira, heɓa kala ko heɓetee kon, heɓa tew, ko nge ɗo woni woote ngen. Ɗum ɗo fow ko du'aaji men enen ɗi wonɗe waɗde ɗin. Jooni non ko wona wi'eede ɗo 20 milliards, ko ɗum ɗo wona wi'eede ɗo 2040, ko ɗum ɗo wona wi'eede Lagine, ko ɗum ɗo hoore. Ɗum ɗo non fokkitii tun taway siwde siwa fuɗɗike heɓude nde lajannde ɗo. Ɓe inna e pulal mo okkete tuuba, mo wi'i okkete tuuba, ndaaru mba watti mba. Woɓɓe inni waafe weloowo on fatay tun uura. Jooni non hay siwde siwa fokkitaaka taw ɗum ɗo waɗi. Onon ɓee motaarɓe ɗo, ɗii ligne ɗo, transporteur, que ça soit ko gros porteur, petit porteur, transport en commun, kala ko ɗum anni annde, kala ko ɓe fodi on ko fenaande. Ko e mon ɓe haamata ɗi ɗi yi'uɗon ɗo fop hino dépenseede fewndo ɗo ko e mon ittoyte. Parce que mbuuɗi lanni. Seedee non mbuuɗi lanni, mi jentintina on ɗo ka mi wowlunoo ɗee balɗe ɗo, ka tawata woɓɓe sikki ko haala caakaane maa sikki haray ko ngayngu. Ɗun ɗo ko wonɓe e waɗude campagne on, parce que ko fii capital mi ɓuri anndude, mi waɗana on ɗo jentitono. Ayi, yafe, yafe. Yafe lan, mi ɗannina ɗo, mi huɓɓintina. En attendant no mi wiiri on non, mbuuɗi lanni. Ɓe addi mbuuɗi ɗe balɗe ɗo, ɗi tawata goɗɗi ɗin hay e ko avion addi ɗi. Ɗi mbuuɗi addaaɗi ɗon départ ka ɗo tawooje ko avion addi ɗi, ko biyeeji ɗin ɗi tawata ɗin, comme je vous ai expliqué, inflation on o naati déjà, ɓe yehi ɓe utilise ko innetee kon planche à billets. On non planche à billets si ari hewti e leydi, économiste ɓe ɓen sur le plan mondial, ɓe anndi la Guinée naadi ɓuri ka tawata e ɓe permetta kon naadugol en terme de masse monétaire en circulation. Et en plus, kañum kadi ko tawata ko refléta valeur aurifère on, ko c'est-à-dire kaŋŋe wooduɗe ɗen ka trésor ji meɗen, hannde kadi ko valeur mbuuɗi ɗin ɓe liɓata. Si ɓe liɓii non valeur mbuuɗi ɗin, haray annde hannde kadi ko ɗum woni piiji ɗin kala ko wi'etenoo 1 million hannde kadi wona e ɓuri ɗum. Donc, grand frère, mi ɗuɗɗinta haala ka. On va remercier le grand frère qui a pensé à faire ça pour nous. Ko Conakry ɗo. Ɓe ɗon ɓe ara ɓe jokka en ɗo. Ko mi faalaa yo on ƴentito yo audio ɗo saakitee mo moƴƴa, parce que nde miɗo yeeto on, on sikkay ko e sama kala mi woni. Ɗum ɗo ko kapita on mi ƴetti. Ko mi woni ƴettirde kapita on. Mi ƴettaali ka Maamun on, mi ƴettaali ka Labe on taho. Mi alaa ƴettude fii majji. Vous allez comprendre à la fin de ce live la fii on ɗum mi ƴetti kapita on. Ko parce que janngo min jonnay on consigne ji ɗi waɗoton. Ko billahi alladhi nafsi biyadihi, wallahi, tallahi, CNRD jiccike. Billahi, wallahi, tallahi, économie meɗen on o yani. Billahi, wallahi, tallahi, si ko ko fokkiti Simandu ɗo laatike, billahi en yahay banqueroute. Wallahi, ko ko wonɗon e yiide ɗo, kañum kadi no dépenser. Billahi, wallahi, tallahi, fii kala haanaaka huɗeede. Ko mon e huɗorde ko fii yo on ƴettu soobe. Ko ko wonɗon e yiide no ƴawre jolde ɗo ko financement local, ko financement privé, ko njulaaɓe, opérateur économique ɓe, diaspora ɓe, e ɓe annduɗon ɓen kamɓe tigi innaaɓe ko moine ɗo, ko ɓee ɗo ɓiɗi mbuuɗi muɗum ɗin utilisé. E nder non o audio ɗo, ko piiji tati mi faalaa on yaltintinande e majji. Mi wowlanii non nde ñande min ni Bawuri waɗiraaka directeur de campagne parce que Bawuri no yiɗaa. O waɗiraaka ɗum. Bawuri haalaaji yalti, yimɓe yaltuɓe ɓen ɗe balɗe ɗo yenni mo. Mi yiltitotaako honɓe yenni mo, kono o yiɗi vidéo ji ɗum hewtaa mi commenta ɗi. Min ni on ɓe yaltuɓe ɗon ko parce que ɓe nani mbuuɗi yaltinaama, jonnaama, alors que min ni Bawuri hendaaki mbuuɗi. Bawuri d'ailleurs ko e hoore ɓiɗande njande woni e yaltude waɗa ɗum. Woɓɓe non aray ɗo jooni inna ko defandugol mo parce que ko siɗɗo an ko mo pita. Min e Bawuri na men siɓɓe. Hande na janngo na. Mi alaa siɗɗo min kala naatuɗo eno gollidude bonɗo na men siɓɓe. O non audio mo mi woni on e waɗande ɗo heɗito ɗon. Siɓɓe an no tawa e makko. O audio mo mi woni e waɗde ɗo heɗito ɗon. Siɓɓe an non kañum kadi hiɓɓuɓe goy. Na de wi'ugol ko siɓɓa saɓɓa. Siɓɓe an ɓeynguure an tigi no e nder o audio ɗo. Même si ɓe intervenata e nder o ɗo. Addanɗo lan kañum kadi ko wonɗo e ƴawrude, joldidude e maɓɓe waɗi fow addanimmi ɗo. Ɗo, mi alaa on heɗintinde ɗi ɓe woni e wowlude gooto on fii affaire laawi ɗum ɗon, parce que vidéo on o juuta e pendant que déjà live on o heɓi 58 minutes ɗo. No mi wiiri on non ko piiji tati mi woni on e yaltintinande ɗo. Seedee ko mi wi'i kon, mbuuɗi jonnaaka fii o campagne ɗo, kono ɓay tun Bawuri ko pullo, ka ɓe ɓuri hittinde fii muɗum on ko senngo Fuuta on ton. O hikkanii ɓe yeeso, o noddi kala mo o anndi e nder préfecture makko kala, e nder préfecture kala, e nokkuure nde kala ka wi'etee o inni wota en geru hersen. Wakkiloɗen hay si hiɗen aña, enen kadi ko ko halfinaɗen ɗo, hara ɗum ɗo yeebaaki, hara ɗum ɗo porɗaali, ɓay si porɗi, hara en hersi yeeso ayɓe meɗen. Ko haala ka woli ko mi woni reportude ɗo. O inni, en wikkaama ka ɓe meɗen ɓe wikkike en, ɓee ɗo ƴetti en ɓanniti, waɗani en teddungal ngal tawata en heɓaali. Si hay ɓee ɗo bonii e meɗen hannde, si en yiltitike e maɓɓe, en bonike e maɓɓe, ko ɓe wi'ata ko en dugula, haray kadi en wonii sago ɓen ɓe tawata kamɓe ɓe waɗanaali en ko faalɗen kon, ɓe wi'i ko ɗo e kadi yaltitoyten, tawi jonnituɓe goonga. Ko haala ka wowli kan ka tawata kan ɗon, si mi waɗii on audio ɗo, anndete ko homɓe walla jonnude information. Goɗɗo non inna ɗo jooni kono hiɗa faaya ñiiri maaɗi kono a faayata haala maaɗa kan. Ka haala ɗo na gooto o wowlani ka. Na kadi yeeso wooto kadi o wowli oo ɗo. Ɓe waata anndude fes wonɗo lan jonde ɗi information ji ɗo. Je le mets au défi. Wonɗo lan jonde ɗi information, ɓe wata anndude. S'il y a une chose mo tawata on, miɗo waawi arde ɗo, mi towna mbalmbe an ɗen. E hoore non modestie, ko mone wowlirde, naa fii wi'ugol ngol wondema, y a pas plus homme que moi. Alaa, naa ɗum woni wi'ude. C'est parce que ça fait 5 ans, machallah, alhamdulillah, miɗo arde jonna on ɗo information, mi heɓaali gooto yaltuɗo ɗo démontrer ɗo le contraire de ce que je dis, yaltuɗo contredire. Yaltuɗo contredire, il le dit sans objectivité. Ko mi woni e wowlude kon fof, information ji ɗon e jonde ɗum. O yi'oyay, si waɗaali vérifié, si preuve muɗum, alhamdulillah rabbil alamina, yaltaali e nder ɗen balɗe ɗo, yalta e nder ɗen jonte ɗon. Si yaltaali, yalto e ɗin lebbi ɗon. Si yaltaali, wona e duuɓi ko no aroy kam yi'on ɗon. Ɗo kadi ko ko mi woni on e wowlande ɗo kon. Ko ko o yeetii kon wonɓe e immaade ɓen daranoo mo hannde ɗo. Si en immaaki dari ɗen ɗo, haray wonii sago gaño. Sabu ɓee ɓe tawata en abandonino hankin, ɓe tawata en wi'i ko e goonga meɗen iwɗen juuɗe maɓɓe, ɓee ɗoo kañum tambitii en, fittani en gonɗi. Si en yiltitike ɗoo tun, en anndinii sonjaa mo marɗen on, jikke ɗe jikkaɗon ɗen en waɗaali ɗe tun, hannde kadi hara en wonii sago jalooɓe ɓe jalay en. Hannde kadi non haray naa ɗaa, hinaa ɗaa. Donc, en un mot, c'est le syndicat des frustrés. Ko ɓe woni ɗoo nii, hannde ɓe tawata ɓen, hinaa ɗaa, hinaa ɗaa. Ko kamɓe. Ko ɗum ɗon mi faala on yaltintinande go'o tawo, kon ko mi wi'i on kon o jonnaaka mbuuɗi, on nanay ɗum ka nder audio ɗoo go'o. Ɗimmel muɗum ko mi faala on yaltintinande ɗoo, ko ko mi wi'i on kon, ko homɓe non jooni aw ɓay jonnaaka mbuuɗi, kono mbuuɗi no sirkilde, ko honto ɗin mbuuɗi woni e iwde, ko homɓe woni wonɓe e waɗde ɗin financement ji. E nder o audio ɗoo, on jentitoto ɗoo goɗɗo, fonctionnaire jo wonɗo Conakry ka ari ɗon taw jonni ɓe taw lokooji makko ɗin, nokkuure nde o jogii nde mo mari centre hôtelier, pita ɗon. Ka o addi o werni ɓe ɗon, tawi tellement que mbuuɗi alaa, ko kanko o itti en nature, o jonnu ɓe nokkuure makko nden, o inni aree wonon ɗoo, fottee ɗoo, waɗon ɗoo réunion ji mooɗon ɗin ɗoo, waɗon ɗoo golle mooɗon. En un mot, ɗoo yo wonu quartier général mooɗon on. Contribution mo waɗi on ko hay si wowletaake ɗoo fii muɗum, jentitoɗon nanon ɗum ɗon. Deux. Troisièmement, nanon non kadi ko tawata hay e hoore ɗum ɗon ko addaa kon. Ko ɓe woni e yaltinande on ɗoo e image ji, ɓe inna réussite waɗi, kamɓe tigi ɗoo ɓe wowla e nder ɗum ɗoo ko honto ɓuri mobilisude, ko honto woni. Audio ngo yo juuta. Ko 4 minutes mi woni on e waɗde ɗoo hentitoɗon. Kono e nder ɗin 4 minutes ji ɗoo, ɗii piiji tati non ɗi mi woni e wowlude ɗoo ɗi yaltitay. E ɗoo, ce n'est qu'un début mi waɗani on ɗoo. J'ai plein d'audio au moment venu. Ko doy doy, on anndi mi yetike on mi hawja. Ko mari ko mi hawjanta wo, ko yawgol juulugol. Ɗum ɗon non, miɗo tori Alla yo taw ɗum ɗo mi yaccanto fii mun ɗon, aɗa ɗo hawji yewtugol ton. Kono ko lutti ko mi hawja ñaamugol, mi hawja waɗugol fus, y a rien dans ma vie ko tawata miɗo haljini e dogingol. Si miɗo doginde kañum kadi ko mi sumareerjo ka dogingol, ɗiɗo. Ko lutti kon, je n'ai aucune empresse, mi hawja. Mi hawja few. Mi faala onon kadi wota on hawju few. Jentite o révélation mo moni on e waɗde ɗo. E nder audio ɗo, jentite ɗi point ji ɗo, ko ko ɓe yewta ɗon ɗo, ka tawata hay ñaamugol maɓɓe, tawi ɓe waawata waɗude mo kala hendo plat muɗum on, tawi koye ñaamete on adde, ko homɓe kañum kadi ittidiri haa on ñaamete heɗi jentite. Au moins une semaine, 2 semaines, fii en waɗu golle ɗe. Il a pensé à faire ça pour on a pensé aussi à payer le directoire. Innugol fof yo ar ɗo. Le repas qu'on a partagé, so yii assiette ɗi no woodi. Donc, grand frère, mi ɗuɗɗinta haala kam. On va remercier le grand frère qui a pensé à faire ça pour nous. Ko Conakry ɗo. Ɓe ɗo ɓe jaara ɓe jokka en ɗo, au moins une semaine, 2 semaines. Fii en waɗu golle ɗe. Il a pensé à faire ça pour nous. On a pensé aussi à payer le directoire. Innugol fof yo ar ɗo. Le repas qu'on a partagé, so yii assiette ɗi no woodi. Mais on a voulu manger tous ensemble, un seul bol. Ça signifie beaucoup de choses. Donc, voilà. Ça signifie beaucoup de choses. Ka faaminande maɓɓe, mi komanta ɗo taw si feƴƴen. Ka faaminande maɓɓe, o nani taw déjà mo woni e remercier on ɗo, wi'eteeɗo grand frère on ko yeeso directeur ɗo kaɗɗuma maɓɓe, o directoire maɓɓe local on, préfectoral on ɗon, ko ɓe woni e waɗande compte rendu on. Parti français on no ton, kañum kadi aray ɗum jooni, kono jentitee ɗo taw mi firana ɓen ɓe tawata ɓen haray wattana yila e mo moƴƴa. O anndini na Pita waɗi on effort mo ɓe woni e waɗde ɗon tun. Woɓɓe goo iwi Conakry ari, tawɓe ko ɓe originaire ɓe Pita ɗon ari wallitagol ɓe. On waɗɗo ɗum ɗon, il sait c'est qui, il saura c'est qui, ou bien les gens savent de qui je suis en train de parler. Le plus important na innde neɗɗo on. Ko ɗum waɗi si mi wowlata innde gooto e maɓɓe nder ɗo, ko contenu on wonɗe yewde fii mum. Ko ɗum ɗon wonɗe yewde fii mum. Donc o confirmi ɗo, o inni ɓee ɗo ɓe iwi Conakry fii argol waɗa golle ɗen. Min non mi wayno si innama campagne. Ko préfecture kala woni e mobilisaade. Wonɓe ɗon ɓe woni immaade waɗa golle ɗen, naya importe militant ɓe arooɓe, naya importe responsable ɓe iwooɓe nokku goo ara waɗa golle ɗen. Min ka faamu an, ka mi anndi ɗon, parce que mo kala ka recensi ɗon ko ɗon votoyta. Wano kanko o grand frère jo ɗo, mi sikka ko Pita ɗon o recensi fii votoygol. Mi sikka hay si ko ɗon, en tout cas na ɗon ɗo o jooɗi. Fii on ɗum kaka inna ɗo ɓe wadde o événement ɗo, o iwi Conakry o ari. Na min kadi wowli ko wonɗo wadde on ka audio ɗo, wowli inni, il s'est déplacé de Conakry o ari fii yo ɓe waɗi ɗo golle ɗen en. Deuxièmement, ka ñaametee. Parce que ko kanko jonni ɓe centre makko on, local makko on, nokkuure makko nden, nokkuure nden ko kanko jonni ɓe inni, waɗee ɗo, fottee ɗo, waɗon gulle mooɗon. Tawi hay bureau ɓe alaa, ɓe alaa nden nokkuure inneteende, siège ji maɓɓe ɗin e yii, mi yeetike on honto ɓe waɗi ni. Day ñande an ɓe wowlande, min ni Labe, ɓe waɗi ɗon siège, mi yeeti on ko honno kadi woni fii on siège ɗon. Ko ɗum waɗi si waɗɗen ɗo siège GMD ka photoji so ndaari dow ɗon. En anndini wondema ɗo non Pita, o kandidaajo ɗo innoɗo ko indépendant, taw ɗon innama o laamike leydi ndin pendant 3 ans au minimum. O waawaali heɓude hay si ko innugol jooni ko siège parti goo no ɗon, awa jooni ɓen ɗon ɓay ɓe alaa yoɓude jooni, enen kay ƴetten siège innen ko ɗo woni e wonde siège meɗen o. Ils n'ont même pas ça. Ka connaissance an, ka information mo mi anndina on. Waɗen ɗo non pause, yiltitoɗen ka UFDG. Hiɗen annditi fewndo ɓe wonnooɓe wiide ko Serelake, ɓe wonnooɓe wiide ko perturbateur, fewndo ɓe wonnoo imaade ko ɓe wonnoo wiide kamɓe, hannde kadi mo ɓe iwtirta ɓaawo muɗum ko naɓoowo UFDG on ka laamu, n'est-ce pas? Ɓe faamini ko parti on, ko ɗum, ko on idée, ko on message ɓe wonnoo naɓande jamaa on, le volume. Général Boz, mi ndaara ɗo si tawi goɗɗum ɗumannaaki, parce que, ok, mi faami, parce que aray no gasa ko audio woni, ɓe alaa no nande moƴƴa. Ɓe faaminani discours mo wonno on tuma yeetaade jamaa on ko wondema ko kanko Maladi Dugula wonoyta candidat UFDG on, donc yo ɓe waɗoyi assemblée générale maɓɓe on, ɓe waɗoya kon ko tawata kon ko wonnode ko congrès maɓɓe on, ɓe ƴetta ɓe jonna mo kanko parti on o ardo, kanko Usu Jiga, o suɓanoya ɓe non candidatjo tawɗo ɓe anndi so yehi tun ka élection o feƴƴoyay. Hannde ɗo non difficulté ji o mo mari on. Fodanooɓe kadi RPG goo ko ɗum wi'annoo wondema RPG artay ka laamu. Parti on en tant que tel, ɓe waɗay haa parti on arta ka laamu. Ɓe wi'i ko kanko wonoyta candidat RPG on. Ɗon kañum kadi ɓe mobilisé innde RPG on. Cadre ɓe ɓen fof immi jokki. Si ɗon annditi, à un moment donné, ɓe wi'uno kañum kadi ko PIP. Ɗum ɗon kañum kadi ɓe arani ɓe PIP ɓen, ɓe faaminani ɓe wondema woy ɓe wallay PIP artita ka laamu. À un moment donné, nanoy ɗon kañum kadi ko PDG RDA. Jooni ko parti PDG RDA on o woni récupérude kanko e Sékou Touré ɓe ɓen, ko ɗon kanko e ɓe Farana ɓen ɓe haɓi. Wondema o geray PDG artitoya ka laamu, parce que ko kanko o woni nouveau Sékou Touré jo artuɗo. O yeetoy kadi la même chose UFDG. Donc UFDG neeɓi ɗaɓɓude laamu, neeɓi ɗaɓɓude laamu parce qu'ils avaient pas le bon candidat. Kanko non o waɗay woni le bon candidat ƴettoya. Jooni non o yiɗo contre toute attente o memaali ɗiɗo fof. Ko ɗum waɗi si han jooni haɗi UFDG waɗe dissolution. Mi nani non da ñande no yewte ɗo plateau de télé, mi wowla mo, je peux me nommer très bien, GTV1. Ke wondema tout a été décidé fii yo ɓe waɗu dissolution UFDG. UFDG dissolvetaake. UFDG, o délai mo ɓe jonnaa ɗo 6 mois, cadre ɓe ɓen ɓe wonɗon yiide ɗo hannde no wi'eede démissionni, fédéral kaari démissionni, fédéral nokkel kaari kañum kadi démissionni. Haala ka ɓe woni e yewtude ken fewndo ni en sourdine, ko ɓe woni e noddude cadre ɓe goo ko wi'ugol ɓe. Jooɗee ɗo parti on o alaa yaade élection présidentielle, ɗum ɗo on fof o yi'i. Communal e communauté ji wonɗi arde ɗin non e législative ji ɗin. Si onon on faalaaka laamu, menen meɗen faalaa laamu. Si onon on faalaaka geɓe, menen meɗen faalaa geɓe. Duuɓi 7 mi waawataa wonde ɗo, meɗen jooɗi, meɗen aynude politique ko. Men neeɓi waraneede, men neeɓi piirude fii politique. O nanii déjà woɓɓe e maɓɓe fuɗɗike soutenude kandidaaɓe goo ɓe ɓe tawata ɓe anndi ko joganoytooɓe ɓe kanko Mamadi satalde nden e tuggordu ndun e gatal ngal, o ɗawta mo o yawnata ka wurgo, o yalta, so o gayni, o ara kadi o yara o salligo, o ara ɓe joganoo mo gatal ngal, ɓe weƴƴita kanko o daro, o juula yeeso ɗon, kamɓe ara ɓe salligaaki, ɓe waɗaali fus. Ko ɓen won ɗon yiide ɗo. Mi wowlata non innde kono non anndi wonɓe, parce que o yii déjà ɓe yalti, ɓe ɗowtuno woɓɓe goo, ɓe yehi sakka jooni ko woɓɓe goo kañum kadi ɓe woni ɗo. Ko ɗum ɗo woni objectif on. Ko à un moment donné, yo ɓe waɗoy décision interne, ɓe inna bon, Alhaji Sellu alaa artude. Na hay candidat, na o électeur. Jooni ɓe décidi yo ɓe yahu on congrès parce que ko inna de se mettre à jour. Kanko Usu Jiga o présento non on tuma o inna bon, jooni ko kanko woni candidat jo parti on. Ko mbo waawi opposoyaade? Hay gooto opposotaako. Parce que hari ara non ka wonano forcireede, har no tanƴinano Alhaji Sellu waaway wonoyde candidat. Jooni non ɓe holli ɓe ɗannini fii Alhaji Sellu, parce que goɗɗo ka tawi o wonaali hay électeur o waata wonde éligible. Ɓe yii kañum kadi défection ji fuɗɗike waɗde, ɓe yii ɓe yiltaama, parce que on tuma ka objectif maɓɓe, janvier haray ko innoyte bon, ko woni wo jooni feƴƴi, jooni oo ɗoo jooɗike, jooni composons avec lui, allons avec lui. Hannde kadi non ko wi'oyte fii ka feƴƴata wota feƴƴinoren, enen kadi jaɓen geɓal ngal, nanngen train on, ƴawen e makko yahen. Ko on tuma non ɓe waɗoyta on congrès mo tawata Alhaji Sellu na candidat e makko. Kanko Usu Jiga o waɗoyay, o inna ɗum ɗoo ko fii sowugol parti on, hara ko ko yangiɗen ɗoo fof o luttiraali nii nii. Ko on kañum kadi kartuwal ɓe woni e yewtude ɗoo fii muɗum. O yi'ay non dans les jours à venir, ko on idée ɗon waɗoyte wondema dès après élection ji ɗin ɗoo, UFDG waɗi engagement wondema ɓe conformoto. Alhaji Sellu si no faala on tuma windoya e déclaration ji à l'extérieur ici e communicant ɓe maɓɓe windoya e wi'a ɗin kon ko waɗa ɗon communication on, ça n'engage pas le parti. Ɓe wi'a kon ko wowla ɗon kon fof ce n'est pas d'eux. Mais ɓe manipulero e ɗin base ji, ɓe windino e lettre ji base ji, comité de base, comité de section, ɓe windino e ɓen ɗon fof lettre ji, ɓe signinoya ɓe inde ɗin localité ji ɗi annduɗon ɗin ɗon fof. Wondema kamɓe ɓe ari ɓe défiyi responsable ɓe maɓɓe ɓen. Fodé Oussou inna ɓe reconnaissali ko woni e waɗde kon. Kale Muddu ko woni e windude kon ɓe inna ɓe reconnaissali. Woɓɓe e maɓɓe nde ñande mi yeetike o responsable ɓe ɓe tawata wonɓe à l'étranger, hay si mi jonnano détail ji ɗin. Ɓe tawata ɓe condamnama hannde ɗo ko ɓeynguure maɓɓe wona menacede ton e ɗen jawle ɗe ɓe woni e mum ɓe inna ɓen gollitiri ɗe, donc ɓen ɗon kañum kadi naatoya e kaso. Ɓee ɗoo non fii wota ɓeynguure maɓɓe ndin naatu kaso, ɓe winndoya e woɓɓe e maɓɓe lettre ji, ɓe inna oui pour le bon fonctionnement du parti, pour le bien du parti, kamɓe ko ɓe solidaire on décision ɗo yo congrès waɗe. Hannde ɗo ɗo yiide yimɓe no yalta wi'a no suteni CNRD. Kono on anndaa ko on to ɓe ɓiƴaa fii yo CNRD sutenu. Hannde on yii ɗo blogueur ɓe goo hooti Lagine. On yii woɓɓe goo ɗo hannde ɗo no waɗande ɓe communication ji tigi. Kono on faama pression mo ɓe waɗana on sengo Sénégal, woɓɓe e maɓɓe wi'aaɓe ka wonɗon Sénégal ɗo tigi men nanngay on, men naɓa on Lagine. Ɗo non e ɗum waɗee ko men wi'i kon, ɗon haray on daɗi. Woɓɓe e maɓɓe procès ji hari memminaama hoore maɓɓe ka leydi ka ɓe woni ton. Woɓɓe e maɓɓe hollaama hari ka ɓe woni ɗon, fotooji maɓɓe hollaama, inna meɗen anndi ko nokkel kaari wonɗaa, meɗen waawma arande haa ka wonɗaa ɗon, men nattoya ma Lagine. Men kidnappete ɗo, men lanndo autorité sénégalaise ɗin, ɓe nanngete ɗo, ɓe naɓa. Woɓɓe ko e hoore o chantage ɗo, ko e hoore o menace ɗo, ko e hoore o intimidation ji ɗo ɓe jaɓi. Donc, wota on concentre e maɓɓe, comme j'ai dit encore une fois. Na kamɓe woni le plus important, na kamɓe woni essentiel. Ɗii ɗoo fof mi jonnay on ɗi tun woni fii yo on anndu, comme j'ai dit, ko woni e arde kon, ko men tanƴini, men humpitike kon, ko honɗun CNRD eɓɓi. Jooni non jooɗe ɗe henndo ɗon ɗi information ji ɗo no woowiri non, inno haa ɗon anndi Tola ko fenoowo, ko nii o woowiri. Mi anndina non, ko nii mi wiirno ñande élection hewti haray Alhaji Sellu, no woodi ka UFDG hilni hara na yogol élection. Mi wowluno ɗun ɗo ya plus d'une année hannde ɗo hewti ɗon. Élection no fewndi, UFDG ko maapi na fii haala élection. Min ni hakkunde Alhaji Sellu e laamu ngun no wayo funnaange e hirnaange, ɗen balɗe ɗon mi wenga alaa ka mi waɗaaka. Communicant ɓe fof acciti golle muɗum hannde kadi tawi ko Tola wona yewteede fii mo. Mi wowlira ɗo fii ñammintingol ɓen. Ko mi woni e wowlirde ko fii ɗiɗi mi wowli ni hannde ɗo. Mi waɗa date on. 20 décembre 2025, Tola jooɗike hannde ɗo wowlani on ɗum ɗo fewtiti UFDG yeetike on ko ɗum ɗo happi on. Ɗum ɗo ko fii yo ɓe ñoro déjà ɓe annda. Hiɓe hulani boobo mo tawata o aray woni o sorte juuɗe maɓɓe few o yaha. Si a anndi non goɗɗo ko ɗo woni, ta nangu tampingol hoore ma. Comme ni kamɓe on ɓe yaltuɗo eno, non, c'est l'ancienne mesure qui a été reconduite. Et puis c'est quoi? Et puis, then what? Mbeewa mban no haɓɓa e ɓoggol ngol, ɓoggol ngol no haɓɓa e mbeewa mban. Sosoɓe ni abirin sira toore. Fo e mum alaa, mbeewa mban mba alaa hettaade, mba alaa yaade mba waɗa ko mba faalaa kon. Ko ancienne mesure, ko nouvelle mesure, ko wona woniri wo goɗɗo no jooɗi hoore ma illégalement no wiide ma ko ɗum ɗo waɗata, décision makko on ko ɗum ɗo. Ko waɗɗa o, ko waɗɗa, si amani giɗo maɗa e feto, o wi'a e loppi, a wiccimo loope. Donc, are tawto men e ngo cippiro ɗo anndon, kono ñorirano ɗen ɓee ɗo wo woni kañum. Iwon e gimi e gami, iwon e haala fenaande, iwon e haala meerente. Ko ɗum mi faalaa on yeetaade e kumpo en un ɗo. Itten non pause un kun arten non e ko monin e yeetaade ɗo. Fii o audio ɗo mo mi faalaa yon jentito ɗo, yi'on non ko mi inni mbuuɗi alaa ɓe jicci ka leydi, parce que kaka jicci ka leydi, mi waɗi o ko mi huɗi ɗo kon fop anndingol on ko mone wolde kon. Si en immike ɗo ni ko gaynuɓe sur le plan national et sur le plan international. Nda ñande mi wowlino ɗum. Kono nde miɗo ara wowla ɗo, mi yeetike on information ji goo nde miɗo jonna ɗi, wonde haray goɗɗum ɗo ina no, mo ma on yottal taw ta yaltin ɗi fewndo. Parce que sa yaltini ɗi fewndo, goɗɗum waɗay anndoto, fewndo ɗo ko seeɗa ɓe anndi fii muɗum. C'est petit à petit, mi yaltinanta en information ji ɗin. Mi yeetinoke on nda ñande fellitay. Il s'agit de faire un choix entre Doumbouya et intérêt national on. Ɓen wonaaɓe wi'eede suɓine ɗoo. Ɓe yeetike en ko ɓe habbii ko enen, si en memminike ɗoo nii, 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 kamɓe wonɓe ɓen ka nder garnison ji nder ton, ɓe jonnanooma consigne. Remplaçant mo on suɓanooma. So yii o alaa jaɓude yaltude ɗoo nii e waɗugol campagne, so arii o hewti o alaa tippaade ka otowal. Himo anndi ko o yeetaa ko, mo anndi ko ɓen non tigi wonɓe mo e hulɓinde, yeetoo mo information ji goo, ko ɓee ɗoo tigi kañum kadi woni e préparde ko ittata mo ko. O daɗata. Nda ñande mi wowli e français, miɗo anndi kon ɗum mi wowliri e français. Ene, on wattani yila ɓe innuɓe ɗoo fof no waɗde campagne. Ko hombo yi'uɗon yaltiiɗo attaque mo parmi les opposants? Parce que si innama eno yaheede pour une question de logique, ɗum ɗoo, c'est juste idée ari ɗoo jooni ka hoore an ɗoo. Wonɓe wolde, parce que han jooni ɗo reeni yimɓe hino wowla. No ina Yero Balde, Yero Balde, Yero Balde, Yero Balde. Han jooni, c'est-à-dire, j'ai rien contre Yero Balde. Mais j'ai quelque chose contre la manipulation. Nda ñande GTVN landino mo question mo jaabaaki, kanko kadi o landi ɓe, on ne répond pas une question par une autre question. Ɓe inni fewndo ka 2019, 2020, ka innono changement de constitution, a démissionni parce que a faalaaka ɗowtude goɗɗo fii troisième mandat mo tawata ko illégal. Jooni non, hannde ɗoo ɗa fokkiti yaadugol e goɗɗo mo tawata kanko na innegol gol ko premier, ko deuxième, ko troisième mandat. Ko tawɗon kanko tigi de fait ko illégal kanko tigi parce que ko arɗo en tant que putschiste. Ko wi'i ɓe landa jaabawol makko ngol ɗoo yo wi'u wonde ma hii, ko non woniri o yantuma mi salino goɗɗum ko tawata hannde ɗoo miɗo jaɓude, miɗo jaɓirde non no ɓuri tuunirde non. Ko wi'ugol ɓe jooni a waɗii ɗoo fow non waɗii ko lanndinoɗen ko e yaw élection, jooni ɗin élection ji waɗii, communauté internationale ko ɗum ɗoo fow habbinoo, jooni yahen e mum. Ok. Ɗum ɗoo mi fewta mo kanko koto Yero Balde. Lagine Guinéen ɓe ɓen ko nde tuma de ɓe lanndino élection. Ɓay o inni ko ko Guinéen ɓe ɓe lanndinoo kon fow ko ɗum waɗaa ɗoo, donc haray en quelque sorte ko wi'ugol a ko ko tori ɗon kon ɗoo ko ɗum wi'aa ɗoo e waɗe ko ɗum ɗon jooni haray men faalaa. Ko nde tuma de wi'unoɗen de ko jelude proposano wi'ano transition on yo waɗu ko entre 6 mois à 1 an et demi. En tout cas, parti politique ji ɗin hara na manipula ɓen innanooɓe ɓen ɗoo kamɓe hiɓe faala 5 ans pour Mamadi Doumbouya. Ko on tuma non ɗum ɗon ɗuytindira ɗon haa wi'a hannde kadi 2 ans. On 2 ans ɗon élection ji ɗin ko nde tuma de ɗe duwano waɗde koto Yero Balde. Ɗum ɗoo mi lanndike on onon koto. Lanndike on, parce que on waɗi parcours mooɗon on, vous êtes vraiment un combattant, ɗum ɗon goɗɗo wata yeddude. Hay image ji ɗi mo ndaari ñande 28 septembre, ko onon immino ari au compte du RPG. Hari ko onon wonnoo ton, fop no reeni wondema, vous êtes vraiment allé au four et au moulin, fop no anndi ɗum ɗon. Goɗɗo wata on yeddande ɗum, goɗɗo wata on sortande kadi, on tuma fewndo démission ɗon hari ko goɗɗo suusataano waɗugol on tuma waɗɗon. Wakkile ɗon dartagol baabe mooɗon politique on. Wakkili ɗon dartagol mo kanko padre on tuma. Ɗum ɗon on, c'est vraiment une très bonne constance. Ɗum ɗon hiɗo weltana. Kono on élection mo jamaa on lanndino, est-ce que ko on élection wonɗo yaade hannde ɗo? Parce que jamaa on ko innuno ko 2 ans. Est-ce que o ko wona wi'eede ɗo hannde ko élection duwanooɗo waɗde décembre 2025, 24? Fii on ɗum hannde ɗo, après expiration ɗo, ko hannde ɗo wonɗon yaade ɗum ɗon, un. Deuxièmement, Guinéen ɓe ɓen ko lanndino élection, ko ɓe innuno ko élection libre, transparente et crédible. Est-ce que ko ɗum ɗo ono wonɗo yaade e mum? Lanndal an ɗimmal ngal, parce que journaliste o en no gasa ɓe heɓaano feere lanndagol mo ɗum ɗon. Troisièmement, ko mari lanndagol ɗo. Hiɗon fokkiti yawgol élection ji ɗo onon koto Yero Balde contre goɗɗo mo tawata innaama ko on ɗo wonɗo e yaade dartagol. Ko honno woni on punchline mo waɗɗon ɗo, discours mo yaltuɗon ɗo, dénonce ɗo, wi'uɗon Mamadi ko putschiste. Mamadi ko warɗo ari ka laamu. Mamadi haanaaka hooleede. Mamadi haanaaka jonneede jikke parce que o immike o woondiri o waɗaali. Ko hombo e mooɗon onon candidat ɓe njeetato ɓen fof yaltuɗo suusugol attaquegol kanko parce que ko on opposant hannde ɗo, ko ɗon considérete. Kono woni opposition makko, même si goɗɗo ara inna en tant que ma honno transition, opposition alaa, mouvance alaa. D'accord, opposition alaa, mouvance alaa. Mais kala ka inna plan local hino werneede ko wona wi'eede ko autorité locale on, c'est-à-dire ko préfet on woni e wernude délégation on, kanko woni e noddidude jamaa on, wi'a aree, himeɗen mari ko men yettoo, yimɓe ɓen iwa ka juulirde, immo ara tawa ɓe, yewtida e maɓɓe. Seedee non ko mon e wolde ɗo kon, mi waɗa ɗo sortie de piste, mi heɗintina on ɗo, fewndo ɓe imminoo ɓe yehi Telimile, ko honɗum yewtaa ton e ko homɓe kañum kadi wonnoo yewtude e innde Telimile. Hinaa min inventi ko mon e wolde ɗo kon, mi faala yon jentito tun, onon tigi nananon hoore mooɗon. Pulal makko on fahin gooto wonnooɗo e wowlude on nun ɗo e saay. Fii affaire atte ɗen nun e fewndo wonnoo kañum kadi ɓe innunoo ɓe waɗi immersion, kon ko ɓe wonnoo e wowlude ɗon fii muuɗum ka, ko honno ka wonnoo wiide nun ɓe yehi fii affaire laawi ɗin. Ɓe inna ngol laawol ɗo ko ko si tawi on faala heɓude ɗun ɗoo, ko ngol laawol ɗoo, ko yo on immo, wakkilo ɗon e maggol moƴƴa, e si tawi on, si on yahaali winnditoyɗon laptaaneeji heɓotaako ɗoo, laawi heɓotaako ɗoo, ko ɗin piiji hari on tuma ɓe wonnoo e wowlude fii trompugol jamaa on. Jentitoɗen mo ɗoo non. Mi sikki on yii, oui, ɓe yii. Ok. O wonɗo ɓaawo mo. Nge nagge wonge ɓaawo ɗa. O ɗoo, e o ɗoo, e o ɗoo. Awa. Jeɗɗi. Awa. Ko nayi o woni e wiide ɗoo, oo ɗoo e oo ɗoo. O waawataa anndude wi'ugol ngee ɗoo e ngee ɗoo. Kanko kadi hari ko wonnoo wiide fewndo ɓe yaltunoo ɓe waɗde o immersion maɓɓe non fii affaire ko innetenoo ɗoo ko référendum on, fii recensement ji ɗin on tuma tawo. Ko wonnoo e wiide ko Mamadi darnii ɗate. Wi'ugol o seekii ɗate. Ko wonnoo e wiide wo CNRD darnii ɗate. CNRD darnii cuuɗi, darnii ɗuma. Kono ɗon kañum kadi woni e wiide hannde ɗoo nayi ɗin oo ɗoo e oo ɗoo e oo ɗoo. Mais tawi perdu fil on. Ɗun ɗoo, ko kanko ari o nondin autorité, tawi ɓe Telimile ɓen, nodditi almaamiiɓe Telimile ɓen, inni ɓe ɓe yewtu. Koto Muktaar Loopi waɗi yewtere labaande par rapport e ɗun ɗon on. Innugol ngol wondema e innde amen menen ɓe Telimile ɓen, ko Pita kañum kadi c'est la même chose, woni e wowlude. Dalaba kañum kadi no woodi woɓɓe wonɓe e wowlude sifa muuɗum, hay sinaa innde ɗum on, kono fow hino wiide hannde ɗoo ko 100%. Kamɓe ɓe alaa annditude ko ɓe woni e wowlude ɗoo kon, hay si kamɓe ka ɓerɗe maɓɓe ɓe innoyay ɓe suuɗitoyto ɓe yaha ɓe vootoya goɗɗum goo, malayka winndii ɓe wi'ii hiɓe tawti. Jamaa on kadi, parce que malayka reenaa ko woni kon ka ɓernde. Ko Alla reeni ko woni kon ka ɓernde. Malayka winndii ɓee ɗoo ɓe immike ɓe innii wondema ɓe ƴettanii mo ahadi wondema o feƴƴay Telimile ɗon. Ɗun ɗoo fow ko honɗun mi woni e wowlirde ko yiltitagol e makko kanko Yero Balde anndina mo. Ko kamɓe woni ka opposition, ko ɓee ɗoo woni ka mouvance. Kono ko hombo e maɓɓe inan ɗun hino immo tukka mo kanko Mamadi tigi yewtere. Inna mo ko a fenoowo. Inna mo ko a janfotooɗo. Yimɓe ma wujji, an tigi a wujji. Votanee lan min, si mi arii ka laamu, ɓee ɗoo fow mi nanngay ɓe. Ɗun ɗoo o détournement ji waɗde ɗoo fow accay. An frère Yero Balde, a waɗi ɗun. Parce que hiɗa yaade élection mo tawata, les Guinéens l'ont demandé de tous leurs vœux. Est-ce que a waɗi ɗun? Ko hombo e mon kadi waɗi? Na ɗun an tun goy, kono ko an mi lanndi, parce que hankin a waɗiino ko tawata yimɓe ɓe yiɗi, ko tawata ko ɗun ɗon woni ko feppondiri e principe ji maaɗa ɗin. Hannde ɗoo non ɗun ɗoo fow a waɗii ɗun e nder diidere ndiyan, a waɗii ɗun ɗoo e nder ñoogi a bugike. Hiɗa arde ɗoo non jooni lanndoo men wondema men ɗowte kon ko tawata hiɗa anndani hoore maa aɗa yaade kono a feƴƴoyta. Trompa non jamaa on fow kañum kadi nana ɗun ɗoo. Aa, ko pullo on nii, ko oo ɗoo woni tawa na élection pullo wona yaheede ɗoo. Si tawi ko élection pullo wona yaheede ɗoo, ko pullo wona ɗoo e gollitireede fii yo ɓe waawa heɓude ko ɓe faalaa kon. Arten non e makko kanko Bawuri. Ɗun ɗoo on anndi audio on ko on ɗun, hiɗo waawi yahoyde ton ndaaroyon fow, c'est pas le plus important. Arten ɗoo non e audio on ko on ɗun feƴƴunoo Pita ton. Allons. Ɗin tan haala kun. Et merci beaucoup, monsieur le directeur, mais ma o, ko onon jonna ɗuma on ɗoo. On nanii hébergement on, o wowli fii muɗum, o wowli kadi mi yiltitoo nanen ka monno e wiide ɗon ko o ari o tabintini kon, o inni ñaametee on ɓay ɓe addanaama. Wo paraatiiji no woodi ka tawata mo kala e maɓɓe no waawnoo serveede. Kono hakke maa ko tawata ko moɗa ƴeŋa ɓe woni e waɗude ko hocca maɗɗo ñaametee on ɓay addaama, ɓe ƴettu ɓe fow ɓe hawtindiri e paraatiwal gootal, ko ɗon ɓe ñaami. Fewndo ɗoo non no woodi wonɓe e ƴettude miliyaarji, miliyaarji jonna woɓɓe goo yo ɓe ñaamu. O yi'i wonnooɓe e yaltude ɓen sonka fow e ɗiya leƴƴi luttuɗi ɓe deƴƴi fii on ɗun. Ɓe noddiri ɓe gooto gooto, ɓe jonni ɓe inni, "Hey, hino ɗoo mbuuɗi ɗin, ko onon men marannoo ɗi." Bawuri hendaaki mbuuɗi fuy. Bawuri, ko kanko woni e yaade, noddana men cadre ɓe Fuuta ɓen, inna yaltinee mbuuɗi ɗin, ɓen itta. Onon non meɗen marani on ngal geɓal ɗoo. Donc, ɓe wonɓe e yaltude ɗoo wowla ɗun ɗoo, mi yeetoo ɓe, ɓe anndu. Ɓe jonnaaka mbuuɗi, ɓe ñamminaaka, kono ɓeya kañum ñallal kala ino yoɓaa, gooto kala ino yoɓaa mbuuɗi. Mi alaa wolde ɗoo montant on, parce que je n'ai pas le chiffre exactement. Woɓɓe inni ɓe jonna chaque jour 150 000, woɓɓe inni non, non, non. 150 000 ko si ɓe arii ɓe tiirodike e goɗɗo photo. Hiɓe jonnaa ka maakitiiji, si ɓe arii ɓe tawii goɗɗo tiirodogol e makko photo. Hiɓe waɗde spécifié non on tii ko yo tamine ɗon 150 000, on mo ɓe tiirodi ɗon e mum photo. Ça veut dire onon wonɓe e yaltude ɗoo inne no waɗeede porte à porte, hiɗon duwa hendaade ɓuri ɗun ɗon. Goɗɗo innii lan ñallal kala ko 500 000 ɓe woni e yoɓude ɓen. On wowlanɗo lan ɗon non, min ni mo yo addu preuve on, o addaali taw preuve on, ko ɗun hatta mi wowla fii muɗum. Jooni non goɗɗo si o jonnaama ñallal 500 000, on o arata tawa ko sumbuwal baa ɗun paraatiwal wona addeede, ɓe fof ɓe waɗa ɗon e nder tankowal gootal ɓe ñaama. Onon fewndo ɗo ko ɗum wona ɗo waɗeede, naɓiraaɓe ɓen sengo Kankan. Ko e hôtel ji 5 étoiles ɓe wona naɓeede, ma résidence ji e village ji maɓɓe kamɓe ton. Ɓe jonne otooje, ɓe jonne motooji, ils sont mis dans les meilleures conditions. Kono non woni e yaltude yaha waɗana ɓe ɗe golle ɗo fof, ko onon woni e yaade trompa mawɓe mooɗon ɓen, ko onon woni e yaade ɗo ɗayna siɓɓe mooɗon ɓen. Kamɓe ɓe hendo mbuuɗi ɗin, goɗɗo ñaama hoore nden, goɗɗo yawya ka hurgo goɗɗum goo. C'est-à-dire ko ɗum waɗi si ɓe kirɗanmi, ɓe yurmanmi. E no mi wiiri non, ɗum ɗo kañum kadi ko investissement local, ko yimɓe wonɓe locaux ɓen ɗon, ko ɓee ɗo waɗi mbuuɗi fii financement, fii affaire o recensement, fii affaire référendum on kadi ko mbuuɗi maɓɓe kamɓe ɓe itti ɓe waɗi. Jentite non nanon. Ɗum ɗo, ko min woni e wolde commenta kono nane. Et tous les gens qui sont là, je le dis, fof no ɓaawo. Goɗɗo araali ɗo fii mi. Tout le monde. On nani ko woni ɗo kon, goɗɗo araali ɗo fii mbuuɗi. Gasi goɗɗo araali ɗo fii mbuuɗi, kono non si mbuuɗi alaa, kañum kadi golle waawataa waɗde. Ɗum ɗo ko fewtidi ko woɓɓe maɓɓe goo ton, taw ɓe no wiide, "Ah, min yaltii, meɗen weelaa, min alaa ñaamude, meɗen seppude e ley ngee naange ɗo, e jonne men hay si ko awa moyenji." Kono non ɓe woni ɓe wiide, ɓe no ɗen anndi e wi ko porte à porte. Porte à porte, ça veut dire ko yo seppu, ko yo naatu ka maakiti, ko yo yaw ka koɗooli yewtidon e jamaa on. Kono ndaare campagne on Basse-Côte, kamɓe si tawi ko porte à porte no wonɗo waɗirde non ɓe woni e warrude. Kamɓe ɓe jonna des moyens colossaux, hiɓe loja e nokkuure ka tawata ils sont très bien entretenus, ɓe jonna kay moy. Ko ɗum waɗi si ɓe deƴƴi. Yaltunooɗo yenni on waɗi e vidéo ini wa ko intelligence artificielle. Rastamanjo yaltunooɗo wowli on kañum kadi fuɗɗi wiide wondema ko ɗum ɗo ɓe deƴƴini, ɓe fop ɓe jonni no ɓe mbuuɗi. Ko entre on hendiiɗo 5 millions, 10 millions, 30 millions ko ɗiɗo, parce que kamɓe ko goɗɗo wonɗo e évolude ɗo ka domaine BTP, kala fuɗɗiiɗo yaltude wowla ko ɗo ɓe woni e noddude ɓe na bon kipani men petit umma kaarijo. O nodda on tigi o ƴetta o jonna mo mbuuɗi o na bon petit. Woyi to ngo woyi ɗon. Wora hara ɲa, wona hara sesse fara, wora hara. Et puis contrande fa fe, wona soto mane ɲa. Hiɗon anndi omo moni e wolde ɗo fii mo. Ko ɗo woni e hendaade bantora mo kala e maɓɓe mbuuɗi buy ɓe yaa ɓe fanka. Ɓe alaa waɗde golle fus kamɓe o. Fus, absolument rien. Ko si wonii ɗon seeɗa, ɓe ƴetta, ɓe ara Kalum seeɗa, ɓe ndaara ɗon sukaaɓe, ɓe manipula ɓe, ɓe na bon yalte ƴette waɗude. O yii ɗo hannde ɗo wo ko hay pahooɓe ɓen, mbobooɓe ɓen yalti woyno waɗde piiji. Ɗum ɗo fof ko on ɗon toola woni on e jonnirde ɗi, ko yo on anndu mbuuɗi alaa. Seedee on non jentitee kadi. Mo ɓeeɗo biblia no woni, no woni ɗon, fuu waɗugol ko nete. En 24 heures, on a su mobiliser ce qu'on a su mobiliser. Et ça, c'est à l'actif de tout le monde. Voilà. En 24 heures, on a pu mobiliser ce qu'on a pu mobiliser. Donc, ça veut dire que kamɓe ɓe immi ɓe yehi campagne, kono ko kamɓe hewtata ka terrain yaha konka inna bon. No anndaa goy tigi tigi, ko non goy campagne haaniri. Parti politique, na ya yaw ka parti politique fii yo ɓe jonne mbuuɗi. Ɗum ɗon mi précisa ɗum ɗon moƴƴa. Dans un pays normal, si tu deviens militant, c'est pour venir investir ton argent, ton énergie et ta contribution intellectuelle. Ko ɗum ɗo woni militant. C'est-à-dire ko a militoowo, hiɗa ari ɗa darani, ko ɗum ɗo woni. Mais contexte hannde fewndi ɗon, hiɗen anndi politique la Guinée on na ɗon taw o fewndi. Ko o fewndi ko wondema mbuuɗi no yaltineede, jonnire woɓɓe senngo goo, woɓɓe wi'e non, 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 na mbuuɗi addi en ɗo. Ko addi en ɗo ko waɗugol golle ɗen. Ko ɗum ɓe woni e fewtude ɓiɓɓe Fuuta ɓen, ɓe wi'a ɓe, "Wakkile, imme daroɗon. Ko cause meɗen ni, ko mo men on wonɗe waɗirde, ko siɗɗo meɗen on." Alors que non, il suffit d'un seul décret o waɗanaaɗo ɗum ɗo fof fii yo dirtine waɗee ɗa. Hannde kadi goɗɗo goo kadi jokki de muɗum yahe. Ko ni kadi ɓe waɗirno Basse-Côte ɓen, ko ni ɓe waɗiri forestier ɓen. Pendant tout le règne de Padre, ɓe ƴetti ɓe jonni Assemblée nationale on forestier ɓen. Ɓe ƴetti pendant tout son règne ɓe jonni Basse-Côte ɓen primature on. Kono ɓay yahoyi a innama troisième mandat on feƴƴi, hannde kadi jeu on fop change oyi. Hannde kadi tawi na wi'ugol ko Basse-Côte woni heddorde ɗum ɗo, na Moyenne Guinée woni heddorde ɗum, na ɗum ɗo. Hannde kadi toute la donne a changé. Ɗo kañum kadi miɗo fewde on onon ɓe goreeɓe an, kotiraaɓe an, miññiraaɓe an, kaawraaɓe an, bappiraaɓe an, jaajiraaɓe an, onon wonaaɓe waɗeede ngi manipulation wiɗo. Vous ne trompez personne, vous ne trompez que vous-même. Ko ko wonɗo waɗde ɗo fof helta e hoore mooɗon. Hay siwde siwa on fuɗɗike yiwde déjà. Hay nokku yaaka taw onon hiɗo wi'eede wakkile, onon hino wi'eede ko patriotisme, onon no wi'eede ko giggol wonɗo waɗirde. Si tawno non hara ko ɗum ɗo wi'anno Lagine fow hino fonna ter, Foore jonnaaka mbuuɗi, Basse-Côte jonnaaka mbuuɗi, Haute Guinée jonnaaka mbuuɗi, haray no ça va. Kono fop hino jonna mbuuɗi, kala ka ɓe yehi ko moyinji État, hiɓe ƴetta communicant ɓe wonɓe iwtirde ɓaawo maɓɓe, hino jonna katkatji, woɓɓe no hoɗina Num, woɓɓe no hoɗina Sheraton. Ɓee ɗo fow no werna ton ka jonna ɗum ɗo fow, avec les moyens de l'État. Onon woɓɓe e mooɗon ko e gate woni e waalaade. Est-ce que hiɗon mari hakkilo non? Est-ce que onon ɗon ƴoƴƴi? Est-ce que onon ɗon anndani hoore mooɗon? Way, miɗo anndi woɓɓe aray ɗo jooni ina way, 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 kono si feƴƴii ɗo, ko on tuma récompense on aroyta. On anndi si feƴƴay ɗo. Ok, jentitoɗen. O anndini, o inni, en 24 heures, ils ont pu mobiliser ce qu'ils ont pu mobiliser. Tellement que tawi no fanɗi ɓe waawaali wowlude fii honno. Ɓe waawno wowlude ɓe inna en toute transparence, en 24 heures, e waawi mobiliser de huunde kaari. Kono o wowlaali fii mum. Jentitee non le pire de ce qu'il dira. Écoutons. Goto na o waɗi, na o waɗi. C'est tout le monde. Ɗum ɗon, on est fier de ça. Et janngo sen howti, en ina on est fier de nous. Parce qu'on a su faire quelque chose. Il y a un mois, il y a 2 mois, personne ne pouvait dire. Jentitee ɗo wonɗo e wolde français on, parce que ko hito o ɗo ɓuri nanaade. Jentitee bourde erreur mo waɗata ɗon, erreur de communication mo tawata ɗum ɗo. Ɓe Mamum ɓen nani, ɓe Labe ɓen nani, ɓe Dalaba ɓen nani. Jentee non o wowla ɗo ko tawata na toola woni e wowlugol, jentitee moƴƴa, pooɗon noppi moƴƴa, saakiton kun parti on ko woni e wolde ɗo, parce que kun ɗo mi aroyay kun kadi e français. Mi hella on combien de fois? Bawuri yiɗaaka. Bawuri o alaa wonɓe moƴƴuɓe takko makko, alaa wonɓe professionnel. Mi wowlira non fii yo inne awa yo ar o lanndoo lan mi yeetoo mo ko waɗata ma, je suis là pour le conseil, non. Écoutons. Qu'on allait tous se retrouver ici, dans le même endroit, partager le même repas et faire le même travail. Seul Dieu peut faire cette situation. Donc on doit profiter de cet événement. Quand on se sépare ici, personne ne sait l'année prochaine ou 2 ans après, est-ce qu'on aura l'occasion de revivre le même moment? Ok. Bon. En tant que tel, oo ɗoo o yeetike on goɗɗum ka tawata marɗo hakkil no haani wattande yila moƴƴa. Ken ko ƴoyre, kono kenketi ken ko ƴayre. Oo ɗoo, il a tenu un langage de vérité. Je sais pas si tawi hara o anndu ko woni e arde kon. O yeeti on ɗoo ko tawoyta janngo e janngo, ɓay on yi'indiroyay, on fottoyay pita ɗon. O majjataa, o majjoytaa. Yo taw o yeetinoke on, "A, mi yeetino on dey e nder duuɓol, duuɓi ɗiɗi, mi anndaa haray si e waaway fottitoyde ɗoo." Fii honɗum? Ko parce que ko ko ɓe woni e waɗde ɗoo, ñande ɗum ɗoo rocci woo, mo kala e mooɗon hammira e senngo. Ɓe fodi on koye piiji buy, miɗo anndi kadi mo kala e mon ka fodaa. Miɗo anndi kañum kadi ɓurɓe e mooɗon kon ɗum engagé. No wiirɗen non, eɗen anndindiri, ko enen siɓɓe ɓen, ko enen ɓeynguureeji ɗin, ɗen anndi ɗum ɗon hewtaa. Mo kala no anndi qui est qui a pita. Ɗon anndi on fof, vous connaissez très bien qui je suis, vous connaissez très bien qui vous êtes, onon kadi. Fof ɗon anndi. C'est pas une question personnelle. Na wi'ugol ngol, ko onon en tant que tel. Kono no woodi ɗe menen men anndi ɗe tawata on anndaa, kono non onon tigi on fuɗɗike yiide goɗɗi ɗin. Mo wi'i okkete tuuba, ndaaru mba watti mba. CNRD, si jogoriino no onon jogitorɗon no waɗi on une famille, GMD waɗi on une famille, o équipe mo formunoɗon ɗon, hiɗo waawanoo yeeteede ka yewtere makko ɗoo, wondema ko o équipe ɗoo kañum kadi on restera comme une famille, ini no wonirɗon ɗoo ni, nous allons être comme ça pendant tout le temps qu'on va travailler ensemble. Ça, c'est le discours de quelqu'un qui vous dit la vérité, tawa on, il va dans une logique. Wonɗo waɗde communication, wonɗo tawɗo ko nunɗal. Wi'ay non enen fottituɓe ɗoo ɓen ko en wakkilo kadi tawa ko enen ɗoo dans un an hara eɗen jogii nde jogitande ɗoo, dans 2 ans ko enen ɗoo, dans 7 ans hara ko enen ɗoo, cette équipe là ko en wakkilo ɗoo hara enen ɗoo en taƴaali. C'est ça qu'on appelle une équipe. Français ɓen ɓe inni, on ne change pas l'équipe qui gagne. Mais si innoyaama en anndaa dans un an, dans 2 ans, si enen ɗoo en waawa yiiditoyde, ça veut dire déjà il vous annonce les couleurs. Ça, c'est un. Ça, c'est déjà une parenthèse que j'avais ouverte et je vais fermer. Continue en ɗoo non, le plus grave de ce qu'il va dire. Donc, moi, je dis, je suis vraiment content de ce que nous sommes en train de faire ici. Parce qu'on a décidé de travailler ensemble, de vivre ensemble ce moment-là. On ne doit pas se rejeter. Comme je le disais aujourd'hui à la réunion, il faut qu'on se mette tous ensemble. Et on a vu l'importance. Si on se met tous ensemble, le résultat est exceptionnel. Hier, ça a été démontré. Quand chacun s'est occupé de quelque chose, immédiatement, on a eu le résultat. On a mobilisé mieux que Labé. On a mobilisé mieux que Mamou. Ok. Pita, plus petit que Mamou, plus petit que Labé, mais a mobilisé plus que Mamou, plus que Labé. Oh! Bayete, mama na Bobozi na Gomane. Bayete. Bayete, mama na Bobozi na Gomane. Chaka Zula ko ɗo wowlayno quoi. C'est-à-dire tellement exploit mo mo waɗɗon on, c'est fort. Pita ko ɗum ko yandira ɗo wakkili. Eker. Sabi jirngal lottu almanani. Pita. Pita na sama kala koy. Pita. Si ɓe nangi goɗɗum sama kala alaa e mum. Kono non wonɓe Pita ɓen. O yi'i mobilisation waɗɗo Pita on ka. Ko inna kon mobilisation o yi'i. Si kon ko waɗa ɗon Pita ɓuri Maamu, ɓuri Labe. He. Haray mi anndaa si tawi on golli moƴƴa dey. Haray mi anndaa si on golli. Ɗum ɗo non na Toola wowli koy. Ɗum ɗo na Toola wowli. Ko kanko, ko ɗo woni directeur préfectoral on. Ka directoire ko ɗo ardi. Ko ɗo woni, mo alaa wolde innde makko, comme j'ai dit. Ɓen no anndi ko mbo woni mo. E na ɗo tun kadi o dari, hein. Ko ko wowli ɗo, na e makko kanko iwi. Jentite ko hombo yeeti mo ɗum ɗo, mo tawata on non seulement o naadi hoore makko e problème, kono o naadi on ɗon kadi e problème. Jentite. Le père me l'a dit le matin, je l'ai appelé à 11 heures, il m'a dit, ce que vous avez fait à Pita, c'est plus que Labé, c'est plus que Mamou. Voilà, ça, faut que je fasse ici une pause et m'adresser aux militants et sympathisants de GMD. Gongo Koto Saliou, c'est Général Mamadi Doumbouya. Ce n'est pas génération des manipulateurs et des drogués. C'est pas ça. C'est pas ça. C'est pas complètement ça. C'est pas la génération des manipulés et des démagogues. C'est pas ça non plus. C'est pas ça. C'est GMD. Général Mamadi Doumbouya. Mo mi innayno on LMD. Laye Mamadi Doumbouya. Ko min ati mo noddude général. Au début, c'était la parole. Et à la fin, ça va aussi être la parole. Wattani lay moƴƴa e ko ko innetee konngol. Wuufee ko moƴƴi, wowlon ko anndanɗon hoore mon no moƴƴi. Parce que ko wowluɗon wo waɗay goy. Si tawii ko wuufuɗon kon, hiɗon wuufi, hiɗon jokki, ko tawata no ɗumanni, wattani lay ko wowluton kon. Ko ɗum waɗi, nde ɗon jammitee, jammitee ko moƴƴi. Nde ɗon konnga goɗɗo kañum kadi wakkile wowlon mo ko tawata nde ɗon waɗa yela on ko coora. Sabu mi yeetike on ko min yelanii mo ɗum ɗo, o tayle ko ma o mentena ɗum ɗon. Hakke ma ka o yiɗi général on. O jaɓaali waɗde démission makko on officiel fii yo seedu e on titre makko général on. Cette partie-là, elle est adressée à ceux de Labé et à ceux de Mamou. Et ceux d'ailleurs. Cette révélation, cet aveu, il a été fait par quelqu'un qui est proche à Monsieur Baouri et qui nous fait l'aveu de ce que Baouri a dit sur vous, vos mobilisations. Il dit que sa préfecture d'origine, d'où il vient, a mobilisé plus que Labé, plus que Mamou. Je n'ai pas vu en termes de mobilisation, en termes de masse, qu'est-ce que Labé a fait, qu'est-ce que Mamou a fait, j'ai pas vu. Mais je sais qu'est-ce qui s'est passé à Pita. Si on nous dit, lui-même le PM, il s'adresse à un de ses lieutenants pour dire que vous avez fait mieux que Labé, mieux que Mamou, c'est des deux choses l'une. Vous n'avez rien fait, et donc il n'est pas content de ce que vous avez fait, ou bien quelqu'un a menti à quelqu'un. Je ne sais pas qui a menti, mais c'est des deux choses l'une, encore une fois. Même si tel était le cas, moi, je ne pense pas qu'en bon communicant, qu'on dise que Pita a fait que mieux que Labé, mieux que Mamou. C'est pas une question de concurrence comme ça. C'est pas comme ça qu'on fait une communication de ce genre. Là, c'est lui qui a fait cette communication. Ce genre de confidence ne devait pas être mis sur la place publique. Même si Pita avait fait mieux que Labé, mieux que Mamou, si moi je suis originaire de Pita, je me contenterai de remercier ceux qui ont fait une telle mobilisation, leur exprimer ma gratitude, mais pour autant je ne dirai pas que vous, vous avez fait mieux que d'autres qui sont ailleurs. Ça, je trouve que ça a été un aveu d'échec. Ça a été une communication très ratée, mais en même temps aussi, c'est une révélation. C'est une révélation. C'est-à-dire que si une localité, parce que Pita relève de Mamou, avant Pita relevait de Labé, Si le gouvernorat a fait moins que la préfecture, c'est qu'il y a un problème. Parce que en termes de démographie, Pita est plus petit que Labé, plus petit que Mamou. Si maintenant on nous dit qu'à Pita, il y a eu une mobilisation plus considérable, je ne sais pas, hein, si c'est en termes d'argent, si c'est en termes de population, de personnes, l'un ou l'autre, ou l'un dans l'autre, je suppose que si la localité de Pita, plus petite que Labé, plus petite que Mamou, a fait mieux que les deux là, ça veut dire qu'il y a un problème. Ça veut dire qu'il y a un gros souci. Ça veut dire qu'il y a eu un raté. Ça veut dire qu'il y a eu des couacs. Ça veut dire que vous avez été rejeté. Ça veut dire que vous n'avez pas été accompagné malgré tout. Et ça, c'est symptomatique de la situation. Ça, vous refusez de le mettre, de l'avouer. Ça, vous refusez. Vous continuez de faire croire qu'avec des coups de liasses, des billets d'argent, ça et là, des manipulations, vous dites aux villageois, non, il faut sortir. Ce sont les autorités locales qui sont venues. Elles veulent vous entendre pour savoir qu'est-ce que vous avez comme souci, qu'est-ce que vous avez comme demande, qu'est-ce que vous avez comme doléance. Donc, sortez et dites-nous. Les agriculteurs, c'est ce qu'on leur dit dans les campagnes, dans les villages, on leur dit, sortez, dites-leur que vous manquez de route. Et vous, vous profitez de ces moments pour prendre des images et faire croire que toutes ces personnes-là sont avec vous. Ça, c'est dommage. Ça, c'est de la manipulation de bout en bout. Vous pensez manipuler qui ? Vous pensez tromper qui ? Les caisses sont vides. Vous utilisez des opérateurs économiques. Vous leur dites que chaque ressortissant d'une localité doit mettre la main à la poche. C'est l'effort de guerre, c'est la contribution. C'est comme quand il y a une mobilisation pour aller défendre la patrie sur le front, on dit que bon, chaque famille doit sortir un représentant. Quelqu'un doit venir de cette famille pour aller contribuer. C'est comme ça que vous êtes en train de faire cette campagne. Les ressortissants de chaque localité, ceux qui sont ailleurs doivent revenir, doivent accompagner, doivent mobiliser. Ceux qui sont sur place, que ce soit au niveau du service des impôts, il faut vider les caisses locales de leur contenu pour financer ça. Ça, c'est ce que eux, ils sont en train d'appeler campagne. Les Guinéens doivent savoir ça parce qu'il n'y a aucun média pour le dire. Personne n'ose le dire. Pendant ce temps, on va nous faire croire qu'il y a eu détournement par-ci, par-là, il y a eu tel qui est en train de faire un beau boulot, et ça, et ça. Vous pensez tromper qui ? Vraiment, si ce coup d'arrêt se confirme au niveau de Simandou, notre pays risque de connaître une famine, risque de connaître un dérèglement économique énorme. L'inflation, déjà, elle commence à se sentir. Les enseignants, vous êtes interpellés. Les promesses qu'on vous fera ne sont que des promesses en l'air. Il n'y a pas d'argent pour vous payer, vous, vous qui êtes en train de vous sacrifier, vous qui êtes en train de donner de votre énergie, de votre temps, de votre intellect pour former les cadres de demain. Et on préfère prendre de l'argent, des voitures, les mettre à la disposition des va-nu-pieds, des gens de moins que rien, pour que ceux-là sortent et vilipendent, disent du n'importe quoi. Vous qui êtes comme les militaires, parce que si le militaire, lui, son arme, c'est le fusil, vous, votre arme, c'est la craie, c'est l'écritoire. Vous, ce sont les tableaux. C'est là que vous venez former. C'est de vous que viendront les militaires, c'est de vous que viendront les présidents, c'est de vous que viendront tout. Tous les cadres de demain, les médecins, tout, c'est vous. Donc, vous êtes en fait la pépinière qui est en train de former les cultures de demain. C'est vous qui êtes en train de faire naître ce qui va être le fruit de demain. Mais vous, on vous néglige. Vous, vous êtes relégué au second plan. On vous envoie à un chômage technique, comme ça. Les écoles privées, puisqu'il n'y aura pas d'enseignement, ceux qui sont dans l'école, dans le domaine privé vont être privés de leur salaire parce que le promoteur de l'école ne payera que le travail fait. Et si donc il y a congé imprévu, c'est sur votre poche que cela va se sentir. C'est sur votre marmite. Ça veut dire que l'année 2026 commencera avec déjà un manque à gagner dans vos foyers. Et ceux qui n'ont pas travaillé encore, on leur dira, non, on ne peut pas vous payer ce mois-là parce que vous avez fait une grève d'abord. Après la grève, encore, il y a eu ces congés. Et donc, si on doit vous payer, c'est peut-être la moitié de votre salaire parce que on n'a pas travaillé une quinzaine de jours. Donc, le mois de décembre, déjà, vous avez un manque à gagner. Vous avez une perte énorme. Et on commencera 2026 encore avec d'autres choses dans la tête. Donc, tout ceci pour vous dire, écoutons. Donc, ensemble, nous pouvons. Donc, ce que le grand frère a fait, franchement, on ne se pose pas la question. On sait qu'il allait le faire. Parce que quand on était venu au référendum aussi, il avait fait des actions aussi importantes. Voilà. Non seulement il vous dit comment ils ont fait pour cette campagne, mais il vous a encore révélé ce que j'avais dit, qu'au moment aussi du référendum, ça a été pareil. Le référendum encore, ce sont les mêmes cadres. Lui, c'est un douanier. Le monsieur qui a fait ce geste, c'est un douanier. Et on connaît que le service de la douane, ce sont les soldats de l'économie. Lui, on ne lui demandera pas de justifier ses avoirs, comment il les a eus, on ne le fera pas. Quand il y a des promotions, il fera partie de ceux-là qui seront promus. Donc, au lieu d'auditer un cadre, on vient assister ce cadre-là dans ses réalisations, obtenues bon an, mal an, de manière opaque, de manière transparente, on ne cherchera pas ça. C'est bien, hein, l'investissement local, c'est bien. Lui, par exemple, il a pensé à sa localité, c'est une très bonne chose. Moi, par exemple, je me rappelle quand je suis allé en séjour là-bas, parce que je suis toujours dans les hôtels, je suis allé me faire héberger dans une de ces auberges, dans une de ces localités. C'est là-bas, c'est ce que j'aime. Quand je viens, je n'aime pas déranger les gens. Je viens dans ces centres hôteliers. Je viens là. C'est bien. Mais est-ce qu'on est en train d'auditer? Est-ce qu'on est en train d'investiguer? Comment est-ce que ces biens sont obtenus? Est-ce que le salaire de la personne lui permet ça? Mais non, non, c'est pas ça. C'est ce qui intéresse, c'est qu'il y a quelqu'un qui a décidé d'accompagner et son accompagnement fera que on ne regardera pas de fond en comble. Sauf que c'est une épée de Damoclès qui fera que c'est un couteau à double tranchant. C'est-à-dire, lui, en contrepartie d'un silence ou en contrepartie d'un, j'essaie de trouver l'expression, c'est-à-dire que le fait de fermer les yeux sur ce que lui il a, on va dire, bon, voilà, peut-être qu'on a coincé quelqu'un, un cadre pour lui dire comment tu as obtenu tes choses. C'est pas à exclure. C'est peut-être que lui-même, il n'est pas en train d'agir de son plein gré. Mais c'est parce que certains sont venus, parce que tout le monde est devenu aujourd'hui des syndics, des délateurs. On vient, on dit, bon, telle personne, si elle n'accompagne pas, c'est parce qu'elle est proche de tel leader politique, tel opposant. Et donc, la meilleure façon de le mettre au pas, c'est de lui dire, on sait que tu faisais telle chose, et donc tu dois mettre à notre disposition ton local, tu dois mettre à notre disposition ta contribution financière. Ça, c'est comme ça que le CNRD est en train d'agir. C'est comme ça. Donc, tout ceci pour vous dire, jamaa Lagine, haray ɗun ɗoo on nanii naa mi wowli. Ko wonɓe iwde Konaakiri jeyaaɓe localité kala woni arde, ƴetta jalle muuɗum, jawle muuɗum, jonna wonɓe ɓen ɗon, inna ɓe bon wakkile, so wallaali men, menen si men hooti, men perday woni place jamen ɗin. Si o waɗii non ɗun ɗoo e ɗun ɗoo, mi wallay on heɓon ɗee golle ɗoo, mi waɗanay on ɗun ɗoo, mi waɗanay on ɗun ɗoo. Ko nii CNRD woni évoluirde. Ɗun ɗoo ko mi waɗiri heɗiti ɗon, naa fii innugol ngol ɗoo, miɗo waɗande on ɗoo goɗɗun ko tawata c'est du nouveau. Non, non. Ko mi faalnoo yaltintinande on kon o yi'i. Go'o go'o mbuuɗi wi'aa ɗon ɗoo kanko, Baawuri mo jonnaa mbuuɗi fii campagne on ɗoo, mi wolnii non gibi nde ñande o jonnaaka mbuuɗi. Mi inni on mo kala ko wonɗo on sur chaque localité woni e ittude mbuuɗi ɗin dépensa. Mais on yii ɗoo kadi on faami kamɓe tigi malgré leur effort, ko kamɓe tigi woni e arde à certain moment ɓe ittindira mbuuɗi fii yo ɓe waɗ ɗun ɗoo. Donc jooni non ko honɗun haray jamaa on haani waɗugol no mi wiiri en non? Mi waɗanii on révélation ji ɗin ko honɗun CNRD eɓɓi fii janngo. Janngo ndaaro e live on ɗon. Kala mo yi'oy ɗon ɗoo, on non ɓee chauffeur ɓe moto ɗoo, taxi moto ɓe ɗoo, wonaa ɓe wi'eede ko yo yaltu waɗon o mobilisation ɗoo pendant que live on heɓi 1 heure 48 minutes. Wattane yiilay ɗon trompeede. Ko honɗun non jamaa on ene jooni ɗoo, ko ɓe immo ɓe yaha ɓe ukka njaare ɗun ɗoo, ko ɓe yaltu kamɓe kadi ɓe waɗa carnaval? Non, non, non. Wonɓe Lagine ɓen fow fewndo ɗoo, fow wulɓinaama, gooto suusataa yaltude dartoo ɗoo. Mi innaa kadi o yaltu dartoɗon ɓe ɗoo few, taw yaltu dartoɗon ɓe. Mais information mo hendi ɗon on déjà ko capital, parce que so on anndi ko woni e eɓɓude arde kon, on anndi ko honno hannde kadi hebilorton. Ɓay non on anndi ko honno hebilorton ɗoo, janngo men jonnay on ɗoo stratégie ji ɗoo, nde yontere heddiinde ɗoo ko haano ɗoo waɗde. Parce que goɗɗum mi yeetike on no fokkiti ka leydi. CNRD, mi wowli nanen ka divers ji min ni, on nanii ɗoo no inne wondema Padre yewtidi e commando Fare, ko ɗum waɗi si tawi ɓe nodditi mo ɗoo, ɓe waɗi mo audition. Ɗum ɗoo ko woniri ɓe yaltiniri ka haala ko fii isolugol Padre ka woni ton. Et cette partie, je vais revenir aussi en français. Vous avez entendu que des rumeurs faisant état d'un échange qui aurait eu lieu entre le président Alpha Condé et le général Ablaye Keita. Je sais pas s'il est général, je pense que le général Ablaye Keita dit Commando Faré. Cette information, elle est distillée dans un but bien déterminé. Il y a un objectif qui est bien visé. C'est celui d'abord de faire que tout le monde évite de parler avec le président Alpha Condé là où il est. Une façon de dire que quiconque parle avec lui s'expose à subir ce que Sadiba avait subi. Parce que on dit que c'est ce qui a été mis dans les oreilles de plusieurs militaires, que Sadiba aurait échangé avec le président Alpha Condé et que se seraient d'ailleurs rencontrés au Maroc. L'un a quitté le Cuba, l'autre a quitté la Turquie pour que les deux se retrouvent au Maroc. C'est ce qui se dit. Et que c'est suite à cet échange ou à cette rencontre que Sadiba est rentré en Guinée dans un objectif de faire un coup d'État contre la junte. C'est ce qui avait été dit et donc il a été arrêté. Vous connaissez la suite. Mamadi, sachant qu'il est sur une pente très glissante et sachant très bien qu'il a peur du président Alpha Condé, sachant très bien ou se doutant que il y a quelque chose qui se trame dans les casernes, il essaye d'isoler le président Alpha Condé de ces militaires qui expriment de tous leurs vœux le retour du président Alpha Condé. C'est-à-dire, c'est l'inverse. Mamadi pense que c'est le président Alpha Condé qui appelle les militaires pour les inciter à faire quelque chose contre le CNRD. Non, c'est pas ça. Ce sont les militaires, voyant la direction prise par le CNRD, voyant qu'aujourd'hui, tout le monde, l'armée est en train d'être réduite à sa plus petite expression pour donner l'autorité et donner l'importance à des gens moins que rien, à des gens des va-nu-pieds, c'est l'expression, à des tocards. Ils ont exprimé le souhait de faire revenir le président élu. C'est donc pas l'inverse. C'est pas Alpha Condé qui fait des actions de déstabilisation, comme il a dit dans sa vidéo. Il est dans son petit coin, c'est le serpent caché qui mord. Il veut dire par là que lui, il ne cherche pas à entrer en contact avec qui que ce soit. Il est dans son petit coin. Jeune Afrique avait fait un article dans lequel il dit qu'il est isolé, que ses amis ne lui parlent pas. Ça, c'était la première tentative pour faire croire aux militants du RPG que votre leader n'est plus comme il était avant. Ce n'est plus quelqu'un de fréquentable, ce n'est plus quelqu'un qui a des relations. La sortie de Luanda a montré que cet article-là était un article commandé, taillé sur mesure et que ça ne reflétait pas la relation. Là, qu'est-ce qu'ils font ? Ils changent de stratégie, ils viennent avec quelque chose d'autre. Écoutez très bien, ça doit intéresser les militants du RPG. Parce que nous apprenons que les comptes du RPG ont été gelés. Les comptes du parti ont été gelés par le CNRD. L'objectif, après avoir gelé les comptes des anciens dignitaires, après avoir gelé les comptes de Bill Gates, qui est toujours en détention malgré toutes les décisions qui ont demandé à ce qu'il soit libéré, le CNRD cherche à avoir de l'argent. Le CNRD cherche à utiliser tout fonds couché quelque part. C'est comme ce que les Européens sont en train d'envisager aujourd'hui avec l'argent de la Russie. Puisque les caisses sont vides, on utilise de l'argent qui dort quelque part pour l'utiliser en attendant. On est en besoin. C'est notre adversaire. On utilise son argent pour couvrir certaines dépenses. Le CNRD fait la même chose. On gèle les comptes de ces dignitaires, on gèle les comptes de ces personnes qui ont leur propre argent. C'est-à-dire que Bill Gates, il a évolué dans un domaine qui n'a rien à voir avec l'État. Ce n'est pas l'argent de l'État. Il a fait des demandes de prêt, il les a obtenues, il avait des contrats en bonne et due forme. Bon, même s'il avait bénéficié d'un soutien de l'État, mais pour ses activités, il était en train d'évoluer dans un domaine où ce n'est pas le détournement d'un billet de l'État. Il a utilisé l'implication de l'État qui a donné la garantie que si toutefois on lui prêtait l'argent, les contrats sont là, les camions pouvaient être utilisés dans les mines de Boké. C'est ce qui lui a permis d'avoir donc une garantie de prêt, c'est ce dont il a bénéficié. Aujourd'hui, c'est sa radio qui a été réquisitionnée pour être utilisée pour des fins politiques en faveur de Mamadi. Donc l'argent aussi, les biens de toutes ces personnes, ces partis-là vont être utilisés pour servir d'argent en attendant. Parce que le CNRD est bloqué. Avec cette rumeur de Simandou, avec cette perspective que Les activités, les opérations s'arrêtent au niveau de Simandou. On essaye de trouver d'autres poches de revenus. On essaye de trouver d'autres sources de revenus. On essaye de trouver d'autres sources de financement. C'est ça que les Guinéens doivent savoir. Et donc aujourd'hui, pour isoler Alpha Condé, on fait distiller une rumeur que quiconque parle avec lui s'expose à des écoutes téléphoniques et donc s'expose à être arrêté ou à être éliminé ou à disparaître. C'est ça qu'on fait sortir. L'objectif, il est tout simple. C'est isoler encore une fois le président Alpha Condé parce que le CNRD sait que le redoutable adversaire qu'ils ont, le seul danger qui leur reste, c'est ce vieillard dont les preuves ne sont pas à démontrer. C'est ça que les Guinéens doivent savoir. Ko ko CNRD woni e waɗde ɗo inna, commando Fare yewtidi e Alpha Condé. Ko fii kala wonɗo e noddude, wonɓe e noddude ɓen Lagine ton inna, préparo ka wonɗaa ton, si men itti oo ɗoo artay ka laamu, ko fii yo ɓen ɗon innu, Sadiba yewtiduno e Alpha. Woɓɓe inni ɓe yiidi, ɓe fotti Maroc, oya iwri Turquie, oya iwri Cuba, ɓe ari ɓe fotti ɗon. O hewti tun, o nangaama, o waraama. Hannde ɗoo, commando Fare no fokkintina. Menen non koye muñi muñi toso koy ɗoo, men riska yewtidugol e makko, ko kuppugol mo few hara gooto noddataa mo ton. Ɓe heɓa waɗde ko ɓe faalaa kon. Mi lannitora yewtere nden non ko mi inni on ɗoo habaru on. Décidaama, réunion waɗaama innugol ngol fii jonnugol en kañum kadi ka hilnoɗen. Yaltingol Foniké Menguè, yaltina Billo Ba, yaltina Habib Marwan, yaltina no gasa kañum kadi Nimaga. Kala ɓe annduno ɓen ɗoo, hay Usmaani Ñeloyi, kala innanooɓe ɓen ɗoo, hay hino mutina, ɓee ɗoo fof kañum kadi yalta. Ɓeynguure Eli Kamano ɓen, ɓee ɗoo fof accite. Wona fii yo climat de décrispation on waɗu, fii yo ɗoo yo élection ji ɗi yahu, ko ɗum ɗoo Mamadi Doumbouya sakkiti waɗugol. Communicant ɓe makko iwɓe ɓen non ka étranger aroya wowloya non inna o yii o, menen woɓɓe amen a yennii mo ɗoo, hannde ɗoo hino no woni men traitirde ko lanɗo yurmeteeɗo, ko lanɗo moƴƴo woni mo kanko. Hino seede on o accitii ɓee ɗoo. Ɓe justifiira non ko honɗum ɓe nanngiranoo, ko ko tawnoo kon wo hari ɓe noddude yimɓe ka quartier ji yo immo contre régime maɓɓe on, alors que non kamɓe ko ɓe faalaa ko e transition on feƴƴu e jam, élection ji waɗee. Mais en réalité ko honɗum woni goonga on? CNRD gibi fuɗɗanoo wowleede fii mbuuɗi 500 millions ɗi ɓe ñawlinoo ɗin, c'est-à-dire 5000 milliards mo ɓe ƴettunoo on ka banque ji. Radio ji ɗin fuɗɗi wowlude fii ɗum ɗoo tun, conseil maɓɓe wi'i ɗanninee ɗi. Si on ɗanninaali ɗi, ɓe yeetike jamaa on mbuuɗi alaa, haray hannde kadi o waataa contrôle de leydi ndin en. Foniké Menguè, FNDC on annen mo, fii kala ɓe inni ɓe waɗi FNDC on dissous, ɓe yii ɓee ɗoo han jooni no waɗde campagne porte à porte, no yahde ka quartier ji, no mobilisude yimɓe ɓen fii yo immano ɓe. Conseil ɓe maɓɓe ɓe wi'i si on faala e o transition ɗoo waɗu e hoore jam, ka raɗi ɗon ɗon Sellu, raɗi ɗon ɗon kañum, oya honno, Sidiya Touré, ɓee ɗoo tawɓe ɓe tawata o waataa ɓe raɗaade ko yon jogo ɓe yaha nokku goo ɓe deƴƴoya, deƴƴinon ɓe. Donc pour eux heddike hannde kadi yontere, si ɓee ɗoo accitaama ɓe yalti e kene, hannde kadi y a rien qu'ils puissent faire. Ɓe waataa yaltude ɗoo hannde ɓe mobilisa ɗoo en une semaine ko sakko ɗum ɗoo. Ko ɗum ɗoo waɗi si ɓe jaɓay ɗee balɗe ɗoo ɓee ɗoo accite. Ɓe faaminanay on non ko demande ji woɓɓe waɗi, no tawa e maɓɓe almaamiiɓe, no tawa e maɓɓe notabilité ji, no tawa e maɓɓe leader politique ɓe tigi, wi'uɓe menen meɗen soutenude ma, kono ko yaltinoyta janngo wondema men soutenii ma fii ya waɗan men doléance accita siɓɓe amen. Mamadou Sylla yaltoya ɗoo wi'oya kanko si o soutenii Mamadi Doumbouya, ko parce que Mamadi Doumbouya accitii miñan makko. O inna o weltanike mo sabu kon ko o waɗi ɗon, o justifia soutien mo o waɗi on. Woɓɓe wonaaɓe feleede fewndo ɗoo senngo Fuuta, wonaaɓe wi'eede ɗon arde waɗon campagne ka amen ɗoo, alors que ɓiɗɗo amen on no sokaa, ko fii yo ɓee ɗoo kadi aroy wi'oya menen non ko ɓe waɗiri ɗum ɗoo ko fii yo kaari accite. Ɗum ɗon kañum kadi on anndii woɓɓe. Journaliste ɓe ɓen kadi justifié ko waɗi ɗoo kon, wi'ugol ngol men accompagné CNRD on fii yo Habib Marwan mo amen yo accite. Non, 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 ɗii ɗoo fow inne awa menen non so yiino men men kelli, ko ɗum ɗoo menen men huuluno. Hannde ɗoo men heɓi résultat mo tawata gooto waawataa no heɓude. Voilà l'information mo duwaɗon anndude. Ɗum ɗoo c'est fraîchement mi waawi henndaade ɗi information ji ɗoo. Ko ɗum ɗoo wonata dernière mesure, dernière action mo Mamadi waɗata. Jooni non ko e hoore on ɗum o signoyta ɗum ɗoo. Ko président par intérim, na o président. Si élection ɓatike, o démissionnay, Lansana Conté, fewndo wonno waɗde élection ji muɗum ɗin en 94, ka ko 96. Ñande o fottuno e Ba Mamadou, Allah hinno yaafooɓe ɗiɗo non ka pont Guéguédou. Ba Mamadou wi'uno yiltitotaako, Ko oya oto mun on yiltitoto, parce que nden ɲande hari alarbaare nden ko kanko Ba Mamadou jeynoo campagne on ɗon. O wi'i otowal maa ngal yiltitoto. Na après, yimɓe ari inni ko no anndaa ko lanɗo on, yehi lanɗo ɗon mo. Si onon anndaa sariya, yehi lanɗo ɗon mo, si kanko woni président. O cortège mo o jogii ɗo, ɓe sooriiɓe ɓe o jogii ɗo, na duwanooɓe yewtirde ɓaawo makko. Ko duwanooɗo tawde si mo jonna soori, ko sifa sooriiɓe mo jogii ɓen. O inni, "Ndaareno min ko soori mi wondi ɗo e mum." Tawi ko judokaaɓe wondi e makko. Tawi ko karatékaaɓe wondi e makko, kanko Ba Mamadou. O inni, "Awa, donc, o ko woni e waɗde ɗo, ko ngo duwanooka waɗde. O duwanooka utilisude otowal laamu o ara waɗugol o campagne, o duwanooka utilisude sooriiɓe." Annduɓe taarika on fof ko feƴƴuno Guéckédou wowlay ko, aray confirma ko mo woni e wowlude ɗo kon. Mamadi démissionnaali officiellement, o anndini jamaa o démissionni ka armée. O démissionnaali ka tawata ɗum ɗon no duwanoo waɗde officiellement, na kanko duwanoo wonude ɗo ardiiɗo leydi ndi haa ɲande élection waɗata. Fii honɗum? Ko fii yo taw ɓe fota ter à chance égale, à ɗum a honno, à position égale, chance égale. Jooni non, no mi wiiri on non, ka lannitagol yewtere nden, mo waawi siɲude on décret ɗon, o jonna jamaa on nden ngal ƴi'al ɗon, jamaa on fow ŋoɲo ngal ɗon, nde yontere ɗo fow yewta fii ɗum ɗon, no ɓe jonnirno on fii Ma Touré on non. Nde yontere arnde ɗo, ko ɗum ɗon ɓe faalaa on jonnude, yewton fii ɗum ɗon, yewton fii procès on. Haa ɲande jour maɓɓe on hewtara gooto wowlaali fii mobilisation, fus wowlaaka kon ɗum haanaa waɗeede. Janngo ka live amen min e Jang. Ça va être à 18 heures, heure de France, 19 heures, heure de New York. Ɗum ko hawroyta ko 18 heures, heure Lagine, si na mi faayo. Heure Lagine on, mi sikko 18 heures, ɗum hawroyta ka ko 17 heures, heure le Lagine on. Ɗum ɗo ko fii ɓen tawɓe ɓen ɓe ndaaroyay ballon, yo ɓe immo ɓe yaha ɓe ndaaroya ballon on. Enen non, si Allah jaɓi, si mi gayni on live ɗon, 20 heures on kañum kadi en fottito e 20 heures 30, 21 heures waɗo en kañum kadi live goo. Donc janngo haren ɗo mari live ji ɗiɗi waɗeteeɗi. Première mesure mo waɗoyta on si o lumboyi, ko waɗoygol non grâce présidentielle. O gracier PV, fii yo ɗon kañum kadi yo ɓuttinir senngo foore on, Dadis kañum kadi yoya kañum kadi ko accompagniri mo. Ko parce que sooriiɓe ɗimmooɓe makko tawɓe ɓen naati kaso sabu makko, ɓe wondunoo ɓen ka nder kaso, ko ɓe accite. On ɗon kañum kadi justifier o accompagnement makko on sabu ko ko o waɗi ɗo. Ɓiɗɗo makko kañum PV won ɗon en cavale, signé wondema aw yo artu, kanko kadi huunde waɗataa mo, ɓe accitay mo, huunde waɗataa ko waɗi kon fof o accanaama. Ɗum ɗo ko fii yo Mamadi waawu laamaade settanji makko ɗin, hara o alaa crainte fus, hara o hulaaka yaasi. Aliou Ba kañum kadi ko ɗon ɓe waɗanta mo proposition au lieu de 2 ans ji makko ɗin. Kanko kadi haray ɓe gracier mo, wowloye on tuma médiaji ɗin fop on tuma kañum kadi. Wi'a kanko ko sakkiti waɗude laamu makko ngun ko accangol bonnunooɓe mo ɓen fof. Ko ati waɗde kañum kadi laamu makko ngun ka wi'a ɗo jooni o woni démocratiquement élu, ko noddugol ngol à l'apaisement et à la paix, o accani hay ɓen bonnunooɓe mo. O accani hay ɓen faalnooɓe waɗde coup d'état hoore makko. O gracia ɓee ɗoo fof. O inna o accani hay on yennuɗo mo. Jooni non mi wowla ɗo e français. Mamadi Doumbouya est la seule personne qui peut pardonner qu'on lui insulte, qui peut pardonner qu'on insulte ses parents, particulièrement sa mère. Aujourd'hui, ces blogueurs qui sont en train de tourner autour de lui, c'est des gens qui ont insulté sa mère et son père, excusez-moi. Mais il peut condamner quelqu'un qui l'a insulté lui, ou supposément quelqu'un qui a porté atteinte à sa dignité, peut être condamné pour 2 ans. Lui, si on l'insulte, la personne va en prison. Mais si on insulte sa mère et son père, la personne, elle est adulée, la personne, elle est promue, la personne, elle est considérée, la personne, elle est valorisée, la personne reçoit des promotions. Sincèrement, Mamadi, quel genre de personne toi tu es ? On t'insulte, tu n'excuses pas, tu ne pardonnes pas, tu ne tolères pas qu'on t'insulte, toi. Quiconque t'insulte, c'est minimum 2 ans. La personne va en prison. Fut-elle un ancien collaborateur, un ancien ami. Mais si on insulte ta mère, vidéo à l'appui et des propos très sévères, des propos très violents, non, non, cette personne, il suffit tout simplement qu'elle dise : « Je suis beau », et puis voilà, la personne devient un des proches. Vous qui voyez en cet homme-là un modèle, quel est le message que vous recevez ? Lorsqu'on dira qu'on gracie tel, lorsqu'on dira qu'on pardonne tel, lorsqu'on verra sortir toutes ces personnes-là bientôt, parce que il y a eu des doléances, il y a eu des appels pour les pardonner, pour les gracier, pour oublier tout ce que ces personnes ont fait. Quel est le message qu'on enverra demain? C'est que moi, Mamadi Doumbouya, je ne tolère pas qu'on porte atteinte à ma dignité, mais je suis d'accord qu'on porte atteinte à la dignité de mes parents. C'est ça le message. Le message que Mamadi renvoie aujourd'hui, c'est qu'il ne faudrait pas du tout être tolérant quand on nous touche, nous, il faut pas avoir le dos large. Plutôt quand on nous touche, nous, il faut pas avoir le dos large, il faut vraiment régler le problème de la manière la plus efficace, de la manière la plus radicale. Mais quand on porte atteinte à nos parents, ceux-là que nous, nous devons protéger, quand on porte atteinte aux enfants, ça, il faut vraiment l'oublier. C'est rien, ce n'est absolument rien. Voilà pourquoi quand Singleton a percuté un vieillard qui est décédé, on a fait une sentence où c'est 6 mois de condamnation de 6 mois sursis. C'est-à-dire, quand il s'agit des autres, c'est rien. Mais quand il s'agit de nous, c'est quelque chose. Mais là, on assassine, c'est le terme, deux militaires qui ont tout simplement exprimé ou qu'on a soupçonné de vouloir renverser un régime qui est venu ici d'un coup d'État. C'est extraordinaire, hein? Mamadi, c'est le comble, comme le dit l'autre là, le journaliste là, comment il s'appelle, Mamadou Moussa de GT20. La Guinée, c'est le pays des paradoxes. Le paradoxe est que un criminel peut être relâché sans poursuite, mais un simple accusé qu'on soupçonne de vouloir faire une chose, lui, il est condamné et sévèrement, et de la manière la plus sévère. Un laudateur peut être promu, peut être valorisé, pendant qu'un intellectuel, une sommité, une crème des crèmes peut être vilipendée sur les réseaux sociaux. Ça, c'est aussi une particularité du CNRD. Ça, c'est une signature du CNRD. Ça, c'est Mamadi. C'est lui qui nous a montré que la pyramide est renversée. No mi wi'iri non, Mamadi, goɗɗo no waawi yennude neene makko, yenna baaba makko, jawwaalo tal, hay fus o waɗetaake. Warin o teddine, o jonne oto, o jonne suudu, o jonne kala ko o landi, ko faalaa kon fof o waɗane. Radioji jonna mo parole, teleji waɗa mo star. Ɗun ɗoo na problème. Kono goɗɗo fiɓay tun inni fewti mo yeetike mo goonga. Wondema ko ko faalɗaa waɗde ɗon, menen Gineeɓe ɓe men joortaako ɗoo ɗun waɗa. Ko ɗun Aliou Ba waɗi. Oo ɗoo nanngaama, sokaama lebbi, duuɓi 2, yo wonu e kaso. Goɗɗo ƴetti otowal, yehi koñi goɗɗo, warii mo. Fow yi'i, civiljo warii mo. Sooriijo tawɗo on kañun innaama himo hutora, o faala hettude laamu ngun, o jonna civilɓe ɓen, parce que ɓen imminooɓe ɗon dartii ko yi'ugol wondema o faalaama jogitaade laamu ngun, o kagga ngu. Ɓee ɗoo fii ko ɓe hutoraa ɗun ɗoo kon, Célestin Bilivogui ko furee makko on, ɓeyngu makko hollaa. Sadiba kañun kadi ko furee makko on, ɓeynguure makko nden noddiraa. Ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe waraama fii ɓay hiɓe faalaa tun, hiɓe hutoraa, hiɓe tuumiraa wondema ɓe faalaa hettude laamu. Kono warɗo on itti wonkii kin, oo ɗoo kañun fus waɗetaake. Awa, mi torike Allah wonu ballo meɗen, Allahumma amin, hawrinde en sawabu, Allahumma amin. Ka live on timmini ɗoo, 2 heures 8 minutes, o yawfoto hannde juuti moƴƴa. Rendez-vous on janngo no wi'irɗen non, ka page Jan Diallo, gasa e waɗay ɗi en synchronisation e Oustaz Ɓuriya. Men yeetoto on ɗoo, ko honɗum menen ka men eɓɓi ɗoo kon waɗugol, hay si naa ɗi fow, pas dans les détails. Onon kadi non fii wallitagol ɗum ɗon, ko honɗum habbora ɗon, ko honɗum haano ɗoo waɗugol. Aron janngo moƴƴa heɗitoɗon ndey yewtere ɗon. Parce que ɗee balɗe heddiiɗe ɗoo ɗen, CNRD mortoto e ndi ɓe acci. Si Allah jaɓi. Ko soori, ko yewti kon, mi arata ɗoo min ɓaƴƴinano on seeɗa. Collaborateur ɓe ɓen à l'étranger, o yii mi mutiriino on ɗoo, o yii mi waɗii ɗoo piiji pus, mi yeetinoke on hari golle no waɗde. Ɗen golle wonɗe e waɗde ɗon, fuɗɗike yaltitude fii majje. Na hitaande muluk moɗa toni wojjata. Hari no woodunoo ko men habbi haa hewta ɗon. Hannde kadi non ɗum ɗoo fow yaltitiino, menen men yi'i indice ji ɗin fof hendike. Kono menen tun men gaynataa dey. Mi fewta on ɗum ɗoo, mi anndina on. Menen tun men gaynataa dey ko ko mi wi'unoo kon 2024. Si CNRD le 1er janvier 2025 waawi continuer laamu muɗum ngun, haray annde na menen foofi dey. Na menen foofi. Na doole maɓɓe kadi. Ko onon woni jaɓi ɗum ɗo e waɗir ni. Ɗo kadi mi fillo hannde. 20 décembre 2025. Si ko min eɓɓi ɗo ko waawaali laataade, na parce que haray min jooɗorike ni tun de, min ari ɗo tun e haala no woɓɓe ari tawi ko haala wi tun jokkuɗon. Si waawi non laataade kadi haray na doole amen dey. Ko en fop haray jonnindiri juuɗe ɗum laati. Alla ko o wi ko en toro mo, kono o inni en memminay sabu en. En torike mo du'aaji ɗin ɗi jaabike, yaltitii few e kene jaabike. Goɗɗo miijataano hannde aray no hewta ɗo CNRD tawa hara mbuuɗi ko eɓe ñawlo. Goɗɗo miijataano ɓe ko woni e waɗde ɗo kon fof yaaya tawata hawre nden ko hakkundeeji maɓɓe. Goɗɗo miijataano ɗum. Goɗɗo miijataano ngee momore nge ɓe woni e immoode ɗo ɓe mantora. Ɓe faamini dumbuuru heɓike. Ɓunndu heɓike ndundu tawata hannde kadi mbuuɗi koy ɓe nokku tun, yo taw ɗum ɗo yalta e kene. Min ni on non mi alaa komantude ɗum ɗon, parce que miɗo yiɗi tawgol mi hendike ko laaɓi kon pos. Miɗo anndi nde miɗo yewta fii mum. Ɗum ɗo non kañum kadi si Allah jaɓi c'est promis. Tori ka Allah woni ballo meɗen, yo woni ballo meɗen, Allahumma amin, yo hawrindi en sawabu, Allahumma amin, yo okkor en kutu, Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.